Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au Setalia, tai au manuia New Zealand, au auli matangofia le malo otele o Amerika manisi tafa le lalolangi, o mafuta mai ai le mamalo o Samoa. Tai au manino le tai au tutoa le tai au matangofia o le asolua, o Januari asoiva lua fe lua faa, faftaitele le atua ila umpule fa soifua, wa ala fa imai ai le lei le nei tai au fau, Faftai fo i le soifua tului i le mamalo le atunuu. Ai mei se le manosi umwhai ai ona whaatino whaiva matiute. Masani ai sa ne mamalo so tātou atunuu o Samoa i aso taitasi. E le nganga whaalo alo e whaafeiloa i atua i sunga i au ona tofia le atua. Manai o lātou whaletua i so se whata tapuai. Me se fo i le fionga i a pātele Marcus Hazelman le taitai o le matanga luenga. Katoliko Samoa i Parramatta. Lau susunga ni whaafea inga le Mount Samoa vi ingo le atua. Reverend e sau asora viena le anama le whaletua ia upulasi good morning. Sunga le toe ina le taitai le ekalesia metotisi Samoa so fatas. Reverend Sione tau leota. Pasta visita felava ia mosa ma le whaletua ia vai tamatsoali i. Sunga le toe ina le ekalesia la mosato e fuata ina. Reverend Tele tausanga malifaletua ya matau aina. Pino no tausanga. Senior Pastor tauloli malifaletua ya Arieta good morning. Pastor Faatili Matulino Samoa malifaletua. Pastor ya Feta Sekali malifaletua ya Susana. Reverend Awatama Tafayono malifaletua ya Katenari. Pastor Sangale Tuila Epa malifaletua ya Faiupu. Litina malolo manu malo ya Julia Moli. Good morning Julia. Pastor ainu muli anga avi isawa inaya malefalitua ya Saipeti. Pa ia o ainga matama. Leu so ngā pule mtumua itu au malata wa ainga litai maleva au fonoti. Sua maleva ifanua fofoma aitu langi sa ole masale au mua male lau niu na tailua.
le a fio whaatui to whale ula lau namtas, ma upu ya te oe le motisa, talofa lava. Whaafeiloa ina Maleifua mai o le au mamadu sa tātou malo whaapelepele. Samoa ila na fionga le tui a ana, tui male ali ifano vale toa so ala uvi le lua, malau masiofo. Mai se fo ile fionga le taita isili. Taita i o le vaenga whaai e pui ia taua tangata Samoa. Lau sisunga tui la epa au e lua fatia lofa lupe sori ai na ioti ai ono. Dr. sa ilele maliele ngaoi. Male faletua e meise o tupu mai e olive. Vaenga whaai e pui ia taua tangata Samoa. E whaafeiloa i fo ima le HRPP supporters. Whaaftaitele lava i le lango malo si mai por kalame mo Samoa vi inga o le atua. E kele fo yo kaimi. E o Sofia i el ti Apollo ia e whaaftai tau lango i so se awala. La wafionga el profesa Dr. Afualo luangalau whaamoe tau loa manu butsa lele ma le whaletua. Good morning. Ia me se fo yo tupu mai e o le tau tua Samoa. Malo le soifua manuia e le fionga le whaasalauta le ainga sa tunu mafono. Le a fionga le sa o ia le o tasua tele. Le a fionga fo ia fui maono manuseni tu fele ma le whaletua. Sunga ia sua viven pifem tu fele. Le profesa lango le soifua maloloina. Talainga ia dokta le ausa to le afua tupa isa mau take nazeri ma le whaletua. Good morning. Me se fo ina i tatou lango malosi so se awala. Se fo i ole whaalele i ole nei ala leo. I la ua fionga lilo fo tua manu ma le whaletua ia peipi freten ma le nofo alo. Mai Hawaii. Whaaftai lea ngalelei whaamanuia lea tua mo o lua man nofo alo. Whaapea fo i lea fionga ia vui niko la uofo ma le whaletua ia moli ma le nofo alo. Mai sini au se tālia. Whaamanuia tele lea tua mo o lua. Ma le nofo alo me se lava i la ua fionga vui niko la uofo. Ma ua le maalosi ma i lea tua ua alfa awawina. Tiute mawhaiva e pei ona masani ai. La ua fionga le malu ma le whaletua ia whafangu le alamisa ma le nofo alo. Mai me le pone i au se tālia. Whaataitele lava i tauanga le lei whaipea le pokalame. Le ise manuia le pokalame. Ia a o le atua sila o na fonga alofa. O a mea uma o whaangao ona o le anga le lei. Ia toi whaatutumu e le atua ia na awala ese mo o tau uma. Le tapua inga mātua i maota malawa whaataitele lava le tapua ai. Tuila epa whai ai ma le whaletua ia maunga mu good morning. Se umanu matamua whaalia ma le tausi ia sinta. Alofi po le patu ma Vienna. Na nai whaumui nao le ana le tupu fia ma le whaletua ia moa nanu. Ta lofa moa nanu. Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti. Ma lo lava le soifua maua telesia se kolasi tika to'o. Au lele matapula ma le nofo alo. Whapea fo i seu malo fereti fu ngā so vale whaalava au ma le nofo alo. Teo enu e se Paula Pang, Selina Aling Nahil, Elisabetta Maslin, Maria Akiao, good morning Maria. Sinalei Burton, Tuala Maria Playclock, Pepe si itia epa ngalua fisau fo i e se tatamala, maluloto matangi vila wano tupa itaala, whawhetai tele ia te o tauti nā mātitu o le tātou pokalame, whawhetai tau lango maalosi le fionga le taitai sili, e ala i la tau tāpua inga ma le tatalo, ia e me se fo i o le whatupeina. So o se, mea e wala au mai ai fo i le HRPP, mo sa tau wheso soani, whawhetai tele lava, me se fo i le Yonga ya vaasili ifiti fulisia inu etele ili faaso tau mama tau good morning. Ngafo pula salua tele moas maletausi ya Susana. Tamama tua ya tapua ile fauma pepa ta lofa pepa. To alima pope male nofu halo. Sunga ya Felice tau tolo male falitua male nofu halo good morning. La ufili arona faingafa male falitua. Famanuia tele lea tua ipisinisi. Papa oli i Paulo Yohane maletausi ya akenese. Talainga ya moe malo tani elu tito malua timu. Talo fatimu. Falitango ai Farani Swan ma feao taito malo so ifua manuia feao. E lia tau ili ma Filipina. Le musu nga uta Brown malitau si ya tina. Lolo matau wama pauli ului. Malifalitua ya ngafo sefulu.
Ia manuia le au mawai Samoa nei vai tau le soifanga. Pali tele mwangu tuti apuna olo tango mali falitua mali ainga alii. Ia lofa tele atu ila usunga pali tele. Fa manuia fo ile atua. Le iai Samoa ia se singa ia manisi fo ia tūlanga fa le ainga. Upo le vavau ai ima fa amalu good morning. Po a mai o tamama tua upo le vavau. Mati malanga o ma. Se yuli ali ilango lango fatia lofa po vima. Se yuli fale ula fatia lofa. Dai matua ia saipele kome ma ano fale good morning. Tuala tau umale lua ale si o mulipola. Ia mai se fo isi ilia la o kene male lobi purchase. Po a mai o isi ilia la Matau tia sa ngala a peru se asom Celestina. Tu au pepe yo se fase tema makoleti. Si one haitang ma Eloisa Samoa. Eloisa po a mai lo soifua ma loloina nei tau sanga. Tau e tia ta fuasua maroini, RJS, TV Upati, Ross tuile tufunga. Vai tovi Filemoni ma le faletua. King Solomona Vita Smith. Tau faiula me kingi le au pepe. Susunga ia lome ta lofa lome. Tapu tupa yo le vai lilingi mau mo nanu ma le tausi ia Marina good morning. Tanga loa ta se samatai a ma le faletua ia Miriama. Fala na ipupu pani pasa fa apoi ma le faletua. Tau finga fui maono ma Diane good morning Diane. Me se fo il fetalenga ia tupa i fa salafa. Tapu i kuka le tausi ma le aingali i mafuta mau mai sangone. Tio sa fa atonu ni umata mau salafa. Manuia ngaruengo le neitae au mau. Atalina pati o le sta o pei ala o kengele o mau lai. Fai e o ngawai Samoa. Ia manuia lava si singa ia inga ma afio anga. Atalina pati o le stawa heni au tanga vaia to o amatayo. Ono sa itu fa anatu eti maulalo. Princess langi ayeng po amai o e langi. Gritel matangi ta sintavi italiano to etu simati. Fuala au manao. Faftai tele ya te o tauti na la iti ma. Ele la iti telefo. Matina feololo. Tai lava i tau lango malo si tato po kalamenei. Ia e meise lava le afionga le tai sili ma le vaenga faa upfai. Sunga ia peni ma ia neta motunu. Petonia salele good morning. Veni kuva ma anita siliva. Le wii ma peta salue peta po wa mailo wa ao. Fina umoni mulipola mose ma Maria ulai. Fina umoni good morning. E me se fo ile fionga ia mulipola mose ma Maria ulai. Le susunga ia fono i moana langa aia pele sauma good morning. Sunga ia kolisi leota ma le faletua. To sulu ngā tau mati elive ma fa aumu good morning to sulu. Lucy pautalo se wadunga ma maliu mai talo fa Lucy. Taua fesili amitua na imalisi. Na mula ulu e sera liu fau mati umalu malaya. Sunga ia peritiso mo e vau. Fale ali o tu mua vili anau. Good morning fale ali. Le vave ma Monica Pale Smith. Waina afu vai fa avava vau. Afa malau Brown. Ta alofa lau. Mese fo ile sunga ia vaya ma Janet Lang sui. Fanaya tia savalinga malifalitua good morning. Amata fafai avito Yosefo malifalitua. Moto sa ngale to tu ma Anastasia. Tupuola anau Berenice malifalitua. Fanua fo maulalo turo maulalo. Pitone po a mailo soifua maloloina pitone. La ulu na ilebao tele wepi. Maletausi ia citazione le fionga fo ia tau vau ta titimo kisiota good morning tau vau. Tui fasina broken tau vau hiro male ainga. Me se fo ile faletua ia mapuni tau vau good morning piwiva. Fai ngafa misikei eneliko ma ana vau saa. Lofi posi a moa pe lua marosita. Matafeo Ramota Hilton. Laina leata tipi good morning. Fau mui napo wesitangi lima matania. Fitalainga yaulungia vai luanga seupule. Niu marikau me valo ia pasui muli vai male tausi. Mai se fo ile sunga ia vala i Felice Ioane male ai ngā lii. Fata alofa fo ili tapua inga. E kalesia Katoliko Samoa ruti hion. Lau fitalainga li fale fitu lio voli tufunga male tausi ia nātia good morning. Manuia luenga li neitai ao lio. Liu ngatale tau whale tau langi Robert Stewart tole a fuama le tau si alo minga.
le whetalainga ia ono fia na uma manaia ma le awhionga ia Sula Daisy ma le nofo a halo good morning mai se fo i tau manu pepe sopo ta whea mali i tonga tuki ma le wharetua ia peka paka tonga tuki ia le tātou ta lofa whaatoa le whetalainga ia Samoa le atinga ngai ono sori tamali i timani Samoa tausi ma le ainga li ia manuia ngaluenga le nei tae au i lau whetalainga Samoa whaamanuia fo ile atua le pisinisi matou apio fo linga whaafitai le tusi mai e vile malota sione Solomona whaafitai tele whaafeiloa i mai au kilani New Zealand whaamanuia fo ile atua le nei tae au whaapea fo i whaasalafa fei pon ma lo lava fo ile soifua manuia ma pea fo i Veta a rona ma futa mai fo i au kilani New Zealand. Ia whaafetai tele lava le whaafeiloa i mai tātou por kalamene. Ve nise arieta tā maapua whaaita. Ia whaamanuia le atua ne iaso whaamanuia fo i le atua veta. Ma le whea ngai mga aluenga i lungo le ala tele. Pea fo i tiute afe ese manuia le por kalame. Ia whaafetai manuia fo i lo waso. Talenga ia tupai. Whaasalafa tapua i kuka, whaafitai tele mo whaamanuianga mo pokalamenei, manuia fo ilo waso. Tipa kai hau whaafitai whaamanuia le atua, whaapea fo i tiosa whaatonu ni umata, ia whaafitai tiosa, ia oe lava ole taitai i tinafe o lolo. Vi ia le atua le soifua matua o oe le uso se vayang fo i pa ia mamamaru. Whaapea fo i a fiti se foloi se iuli, whaamanuia le atua i lo waso whaafitai, se utasi afualo whaafitai mo whaamanuianga, whaamanuia fo i le atua ne ne yaso. Sao le lava ia se utasi afualo, wangalo le se yo le leidi. Pesi tuala, good morning whaafitai pesi, ia manuia fo i lo waso, Talenga ia au tanga vaya upa, ia wamisi atu fo i oe au tanga vaya, ia whaamanuia le atua i lo waso. Pea fo i tikei molipola whaafitai tele lava mo tau whaamanuianga i le tātou poro kalamenei fi ia le atua. Tuala Maria Blakelo, whaafitai tele lava tuala. Yo tuala o lo mafuta mai taupo, pe o taupo e au kilani, yo i New Zealand, ia whaamanuia le atua ia te olti na matua, tai fo i lo wanga lei mai tātou po kalame, i le tele fo i o asa sina lei Britain, mai kalestete, i New Zealand, ia whaafitai fo i mafuta mai, penu afa AJ, ia o lo mafuta mai Amerika Samoa, whaamanuia le atua i lo waso. Tain mafuta mai, pea fo i Susana Misa, taavili ia manuia fo i lo waso Susana. Teresia vi au vae, whaafitai tele lava le. Mafuta mai, mwhaafeiloa i mai fo i tātou pokalame, manuia fo i lo waso. Te Willa Maxi, ia vi ia le atua whaafitai mafuta mai, whaapea fo i onsi, whaalongo le lei, manuia fo i lo waso, se Ioliana Sione, ia whaafitai tele le mafuta mai, whaamanuia atu fo i le atua i lo waso, ia le mata o tustusi le o mawhai o na mafuta mai, pea fo i a Mamele Tracy Ajo, whaafitai manuia lo waso, Mamele, le matua malaya, whaamanuia fo i le atua i, lau susunga se iuli, manuia fo i lo waso, ngaluenga whai o le ne yaso, pea fo ia ka alolo le pai, whaafitai, whaafeiloa i mai. Katarina a poe, ia ua lewa fo i tatele i toiva ai atu lau tustusinga, ia e whaamanuia le atua i lo waso Katarina, pea fo ia lo le sio alofa, ia whaamanuia fo i le atua i ne yaso. Ia o lo mafuta mai lo le sio mai o i Amerika, ia lo whaapea mai, whai asi malulu tele o lato. Ia whaamanuia atu fo i le atua i le nei tae au i fuafuanga umo le aso. Ai mai a mai se tātou vi inga o le atua se i momori atua i fo i alo whaanga.
I le mafuta mai o le mamalo sa tātou atunu o le nei tae au matangofie a o whaasolo ai pēr tātou po kalame ma lor so i fua manuia Petelo Ioane. Mark?
Luas fulu ma le fitu minute ua te ai nei leitu lai fitu I sini au se talia. Le vi inga o le atua soifua na tapena ina le ekalesia e whakasa mai Mount Druitt. Lalo le taita inga le sunga le toi ina I a Simeona taefu ma le faletua I a alofa I a meisele mawalunga le ekalesia e whakasa I Mount Druitt. Ma lo lava le whaafonga mai ta alofa la venta mamako. Mafuta mai Wellington I New Zealand. Ya le fo wa mafuta mai le fionga te pa au fasina ya to le fo fionga le tu ya ana ave au malanga tama fa sau le tu malo o le na tu ina tu ya o tonu mai pe ya o le fa ululunga le ainga malosi ane fo ila ufitala inga la ulu o le taula uniu ya malo lava le soifua maua le neita ya o matango fie tele fo malo fo ile soifua malang manuia ile le fo I tau matango fie nu ya o te moa I whatalo fo le fio le nganga pa ia le tātou maftanga le nei tai au ya mātou te tantonu fo ia o fusia fo I tātou le futi a fuetasi I le whamanianga le atua o tātou sangisangi mai le nei tai au ia o whainga lawana I nu malama le tai au te whalongo loa le manga mangua mai o whina le whatangisi mai o manu whelelei o manu whetorofi I whapena fo I tātou o tātou whiara mai fo tai au I whanunga marua le tai au fau mai le tua I whapena fo I tātou mafuta mrona nganga I hala le tātou pokalame o iai petu whaai I whapena fo I tātou fisasangi ai le lofa mananga lei le tua so se tua fia le neila langa o mafuta mai uso mo tu whawhine I Kristo a me se fo I tātou mātua tausi o whapena ma whai tātou pokalame ma lātou pokalame ma lor soifua ma lor fo I tawa tai le nei tai au hainu? Ia, tau whai whamalo I le alofa ma le anga le leo le atua to le afoa. Ia, ua o ata ina ua e whapea mai o le sang-sang ia I o le pisa o mai fo I o manwhele lei ma manu whetolofi to le afoa. Na o manatua I fo I le Samoa. Ia, e sa o le leilau sau noanga. Ka ke fia whaalongo lava I le tangisi mai o manu le tai au fo ma le tai au manuia ia a oso lo ala ma le o ke lo matua le tai au fo le fuata te pasani e sa boa a le o ke la ka lo makua ka ke fa lo ku lo makua kwa o ia te le mena na pena ia eni Tēnā na whapena tātou tina mātua. O le tam whai e memorize atoa me whai ati oi lea. O le ala whai le lotu fuina le a le mawhau le awha. Me meange wahalu a kora o mawhau le lotu. E sawa I at kua kende na rai ki e la sosola. Me se ala me leo roka moe umi a oiso. Ele se whawhangu le mu. Talo whai I nei mātua ua. Whai atu I langi fo launga tole a foa. Ele ngalo lava. Le ngata whaina inu. Me se ala me whina le mai atu tu lai. Ia tātou ta talo. Ina talo le whalongo langwa re disko inga le pou o le whale. Inga mo aminga le loko whai whiau. Mo ngufu mai lau tangata ala kuku. Ele ngalo fo ia nei ala tō me to tia sa whaonga ina I lava I tangu e a oa o ai fo ia tātou to lea fo e te matua I fo a ui o ke le iloa lava la langa se mea kaua se mea kaua se laulau o mo tātou whaonga lava laulau fo I lea a laulau lea le basani e tātou laulau le whai lau niu. O ke makua o ke le loa la langa se me stasi. Pau lava le mea na o loa ao hao. Mo le langa ingo I konga. Ma fuala na o loa langa I tonga. O mo me o leo leo ngal whala komiki. Ia o ngā rua kua I le whakaikai. Ia ngā ngal po wale mea ngal whesi I. E lola po. Ia konga la wale pipi o soro le ga langa. Ai ala lana o whai atu tole a fo. I ka ke kamua lako I lo kalo o miki e. E fo I le lea o mai ia po la langa fo I o le whala papa po le whala lili o I sora.
Ele umi kaule ka vai ele sangu bela e kau fai se fa popo ma se ko ese le mele fai le ma fau le o ai lar ka afiaru le ko pa wa menga o ki poko ile langa ya so ya mo mol pulo fa ka mak ole ako e fu e ko nga ye no mo ku pe alu de da wa re a velan ko nga ida sa me lai ki fa penga ya me shala mol pe a vinga le fai e ku e ka mo ela ko e fa so di vi na kanu no le vai se me mawalunga fo ile le po se mango po se ulu la inga kuwe lo pe nga savili ale matavili da so ato pe se toi vinga le ka ke fia ngas ana nganga fina le vinga fatalo fa e te mi lava te fatalo fai e te toi mana tua malava mea sa e anga i mai ai longo vinga o le soli muri ao ia tato matua tato malava fia fa manatu pe ia anga ma tu maanga masani ni tato baba ai tato matana temi lela tato mai nei temi famatala ia famatala tu foi nei tato fana e mo ia wa feola la to ia tunu fafu ia maola nei ia tunu nei ai ese le fio tato fana fa longo nei tato tala famatala ia nga ka kali ia le tato ele ru la ko lu pe fa fenga la ko pe fa penga la ko o i wale o la dena ia ona nganga vina le o fitau sia penga ninga le ha ia fa pena fo ia na mafuta mai ia o le paule la wala tatu so ta ia mata to fitu fa ia de nganga le tu pe ta ona mato no utole fo ia so ia sai ia le farti fanga e fa sanga i ko ma ko ainga ma le farti fanga Fartifanga res fo ia inga fo ina mautu fo ila tau Samoa na vai tau ia ole ngadwe ngala matou ne o tamaiti le mawang kupe e mau ke o ile le vai pupu ole fariki fanga ko fu ka mai ki ma le puvo ile le e maka i ko kongo kusala nga mata ki fanga mako ia amukele ai ia nga uma mai ki fanga wa malie vo mata la to ia o mai lo fa pe mai lo mal kala kalo miki ia ki bolegi me ai mo mai pe mai lo mar kala lo miki ia ko i foi lá no le vai o cowboy pe ai pele ai tole foa ma ko malie an makali ele mata la ton wa mata le pu ote ale atatifa te mento ela termina na mata na wa fo fina le o tapi yango ia na pamelo le tina eta ia e sho kam o le wa ami mai oe fina le oe ali tamaita i nurses home e finale e te late tapese o lato lotu e le lotu la e lotu e whakasalta ia e lotu me tisi la fiafi i mato tua ia vai taimi ala talaititi nang lewe ta ua mo whaltifanga ia whamei lalo tina ftua mamo meo o finale o tua mamon mo le kalonga sa faida pia pak so ta fa ila de fiafina o sa ro le faro fia o malo awa bayala so fia vina lo malo mato ya o sa ro le ke o mo le fa o ku lo mo ku mo le a o li do i fai kang mo le a o li do i fai kang mo lo ofu vina le wa lo yo fa wa mai sa sho kam fa ya ke li fia me sau kia o i makokua ka me ya le mele ye le fala le mele le fa ye ngo fa ya di makamai ka ko mai va kia do ya fa mai e kia do le mo finga le fa kali mai o ke la ko fa la ko pes ma ka la mena inu wa le mo so i doing ala ke fia o le ke do la o mo kwa o ma le sumalia le karika le ma ko ma ro le awa bayal yo fa long wa o so le o le mo kwa ke le o le mede wa ka o mai a mo kwa le ka penga o le men fa inu o fa ko ki nga o akalo
ko sa langa aka pi violina le choke mai lo ki nga ya wa pa mai le mo manga ko ki ka mo taxi a failo ia fai kanga fai malo fu de ia ka penga le o fe ko lo ka le ngo lo ki nga fa ko fo o ki le ro ka se me pa mai le ai se sho ka mai atu pe ku nga o le fa la va pese ke ro ka nga le fa la va pese ke ro ka la ki ma fa uma pese nga fa o ala pese da ka o ala pese da ka di si ko ke do nga enu o akala o ko fa di o aka vinga fa pe ula choklo ki nga la ula mai alo fa mai shali sho kamera ko ki ka mo metex avo mang fa o fu vinga lo makua ma o fa ko ka lo ku singo ko fa ko fo nga le fa lava pese de ele ma fa o fa yese nga venga fa pe wala le o po fa mel mo ko kia fa tali ale tu nga lo walwa se o kama foi nga lo walu lava awanga waula o saul ne vinga fa ko ko me saka ba fa wai ngol kuspaya o makua le ai nga ke fa pe so pe wala men ku aku mo lo taxi salo no makua fa avisa wa nga ia o de maka dia o ke le do fa se kala vinga fa fe lo ile ia le fa pese a me so wa ule am o ka mo ko le wa kum wa ia ke ngi fo mai ma kai kum wa ko kongo le fa ka dingo fa pese nga de fa pese ia fa ka dingo fa pese e ala ke dai ki ai pole se furu konu ko sang o la krola ia dia pa mai na masino matuanga inga sa vinga le sa ba ia umai ki fo mai makam fo mai ya saya sumai so lo ngofo kala ngol ko mai ya la so ngai ole fai pese len ko paro kai fai pese len ko paro kai your camera staff nes ya le lau mang malo ya paki mai lo su mo le sunga le ka ko fai pese la nga le fo go le lo po le ale ile ya I mse me nga pawan me le ku lo ma fo fa o le mai lo mo ko ka nga lo halwa ma le fa pese nga le fa pese nga lo walu fetalia la vale tu ama waula ngofo la nga walu o lo ska an mo ko le fi ya inu ngofo len o malor ka kala no fa ku ya le ya si kala vinga se fa ya ku o le am ya wa ma ya ka ko pese ya pe ko ke do le pese de ka lo ka o pese ya wo so le dunga ka pese o le me laki e do umma ka ngaka le pese wa o ke le o bahanga e do ku e fa ka sa me kis nga kala pese fa lo ko sa o lo se manga ya lo fa pese I walu lo e dai di mai ka inga pe e fa pe ngo fa di ya wa uma fa mai se fa mo le la sunga fa pe se ko ya o man ma ko va nga de ke lo la wo ka gi wo ka gi mi ka le fa di o ke le no a o le o se mai no bale lo ma ko kinga fa kinga le ale me fa mai na me ko ke fa kenge fa pese ela ki fa pese de ko i boko ya mo ke ngia ya la fa pese ya ala mo kangi vinga fa mai ya ko kam fa me diska ko pese le ya lo de pese ele no me lo ke kagi ma ke de no on me ele o lo la ma ko de fingio bo man ne ya la pese ya fa ya pai don ma ko lo ku sa o so fu asi fa ngo pe tai ya pai ale pe tai ale ma ko lo ku sa pa mangia mai fo I fai pese fo le ai ko sa mai fa punga o le loku fo le fiafi o le loku mekis fa no o ko ngale fa pese ko balu me de la ka pe ngai le ke lo la indu
ke le I malo lol vaso a kole o ngori si fa o mela so fu e kaula sko ngai yo la fu le fai le fanga ko o ni si vai aso o ka ko mai le fa mo ko ya pa ya fai ya le fa penga ke doi le le yo le tu sa o le kala lo mo ku fa ka lia le tu ngalo walwa vai nei me fanga o mai me ngo busu vai o fanga mai pese e fanga wa vai do fanga me ke do vi ingo le tu anga va penga le ka ke le uskai ia non ka ke mo ngi fa ma ma lia la pe le fa ku sa lau kala o fo I me do a pinga le e lo ko kongi na mai mo la us fulfiku kala a magolias fulfiku kala nga ke mi all lo se kupe o sa lo mo us fulfiku kala a velo kinga no la ku mo longa mai e lua pu a sa fai a mai le fa lo alo fai pes ma lo o la ku fai aso fa mai no mo ku ainga e fai lo pases ele ia sa ya o sa lo le finga le loku ma lo melo pases se sufi ku kala ya me lo sufi kala nga so lo avelo kinga ya me lo kinga ya ni me le o ki fanga tivoli le ka le ongo vunga le fia ya me le o fa ka lo fa lo fa so nga ku ima pak ya me me ku lo kinga ya vai le fa so so nga lo ku pe ya mga ai se fela o se dengi o ke la ai o la ko vai punga ka vai o ko ya mo ko la mo ke musu ya se ku pristex ya ki mga ke de me lo se me lo kinga ya o sa wala ya le sa vai loa mo o fai pese ngal wa loka le wa loka lua finga le apia ya ma ko mka ku ya o fai pese le ngan ma monga o ko sa ma ko e ka le sia ko ya lu ko ku e fa o loko da sai nu e o mole loko kaia o sau ka pese il makualoka o man makualoka ko ya vai punga ko loko le fiafi ko ka pese o ko ya le fiafi ko ka pese me kis o sau lo le mena sidinga fa kaia e nu fa ngau mai pese e fa le ke le o me ka faia I me fa me le lo moku ya ngala ko fosingo ka ko fasi kuli ya ai fanga mai mende ya pe de fa so ak nga in ude le finga nga so ki nga fa ya ku me so so ka me ka se fainka ma lo fa tai to le fo ia o tala no anga fo I mato e manatu ai fo I tai me la iti ya o tato ia fo I lalo tai inga ma va inga ma pui nga na yo tato matua ya le fo I la o tato matua o fai ilangi fo la nga matua le mafai na ngalo le tangata lo na fasino manga ia sa awa o mai ai fo ia o la titi ia vi ia fo ile atua te lo la na fasoa to le fo le ngata fo la wa fionga te pa fasina ia o nisi fo ia le mamalo le atunu fa pena fo la to via fasino manga te le o me le leisa sosoani ai o la to matua ia ale o fa o ngata fa nga mo le atua fa nga mo le atunu fa nga fo I mo le afio anga ia me se la val ita inga walo mafanau fa manianga mai le atua mo tato umatai totas tato ni to le afo le tato wo se vi inga o le atua ia ona so o I lo le ma le tato malu tai au pe ona masani ai Mike
To sumaltasi minute o Natale o le itulai valuisini au setalia talefoa manuia le maluta yao. Ai o mo le avanoa e whatanui nai fōi le tasi fōi vaenga tāu o le tātou maftanga whai pēa ma ta mā ma tina mātua tai au tai tasi. Ia o te whawhelua i le fio le nganga paia le ni tai au le Maleifua mai le soifua maua ma le langi ma maina. E ate o tau fōi le lo whatu noa ma le manuia mai le atua lo tātou ta mā a toa ma le li o Yesu ke riso lo tātou wali i ma lo tātou whaola. O le tātou tusi whai tau mo le nei tai au, o le tusi o mātaio, o rona whai upo e ono, whai tau ina mai le sefuru whā, ma le sefuru ma le lima. Whamole ai ainu u, ben whai naifunga ina le fionga pa ia le atua. Awa a whaito te whaamangano ina atu tangata ia la tōnga sala. E whaamangano ina fo i o tō e leo o tō tamā o i le langi. Ai a whaito te le whaamangano ina atu tangata ia la tōnga sala. E le whaamangano ina fo i leo o tō tamā a o tō wanga sala. Paman mole ni uti e toi whai tau malare whai upasu mai whai matatou au tū. Awa a whaito te whaamangano ina atu tangata ia la tō wanga sala. E whaamangano ina fo i o tō e lo o tō tamā o i le langi. Pamanuia le atua i le whongaina o nana fionga pa ia i le nei tai au au whaafonga luna nuu. O le tato tus whai tau o loa mai ai le nganga o le whaamangaro. O le au tū ma le awa manongi ma le fionga pa ia i le nei tai au. O le whaamangalo. Pe a whaatino e tangata o le atua le whaamangalo, e suia e le suamalie. Pe a whaatino e tangata o le atua le whaamangalo, whamei e suia leanga mai o tangata e le sua malia o le whaamangalonga le atua. O tātou mawhauwhaunga i aso whai soo, pe a tātou taranoa i le whaamangalo. O tātou langona, tātou te arolofa i a Yesu. O le melea e whailoa ai lo walofa i a Yesu, e tatau ona e whaamangalo atu. I e o lo whaleanga i ate oe, ma whaitara sa se ma tala whatu i ate oe. A whai ua papelo sau o, po sau paanga, po se isi fo i lo wainga ma se tangata e te le masani ai. Ma whatu ni tala whaatupu leanga, ma whaatupu masainga i le vao ainga mausua tangata. O le nganga a toa le tātou whasoa, ia mawaa lau te talo, ia lili watu le nata ngata i le ali. E whapewhea na tupu le nā mea. Ai a whai e tupu, e a tili lo le fia o lo e te talo atu mo le nata ngata tau whaleanga. Ai wā tili ai le tā lai o le whaleanga ina oe. O lea e tupu le tātou langa whaipea. E o mai nei o naso. Ma le tele o tangata. E whaaleanga ina. Le whionga le taitai sili. Dr. Tuleepa sai lele malia lenga oi. Ma mele lei umma na whaia le nei taitai. Ma ia wha ngalo le temi tātou te tautaranoa i lungo tātou pukalame. A la lava e whai lava. A le whai mai tātou ia mawaa le tātou anganga whaamangalo. E whaalia ai le atua ia i tātou. Ma le whaamangalonga le atua i e angsala. A lea lava e whai mai lava.
I le tātou whaasoa le ne tai au, e ta tau lava o na e whaamangalo atu i le nā tangata, pō nā tangata. O le whaamangalo atu i se tasi, o se upu suma lea o na matango fie luma o le atua. Se mea suma lea i luma o le atua, o lo whaamangalo atu se tangata. A wawa e whaalia ma whaatinuina lo na whaamangalonga o angsala. Lea na whaatino Yesu lungo ane sa tauro. E le aisa na angasala. Awa maliu lava. Ona ia whaamangalo ala tau angsala. Yo lava le teimi na alanga mai ai. Le nu o le atua ma le was tau langa mwhaapea mai e lungo ia te matou le toto le nātangata. A le ale tala Yesu. Le alo na leo maru whaapea atu. Lau ta mai i e whaamangalo atu ia te lātou wawa lātou le loa le mea wa lātou whaia. E whaapea nā le nganga o lo tātou tau mawhai i e whaamalamalaina tātou taito tasi. Ia tātou wangai, le tātou samalinga i le ala o le wha moe moe. Ia mawaa i tātou i tu whaanga mai le a whionga pa ia le tua. E wha tonu ai, ma tātou mau ai le wha monianga le tua. A tātou wola ma soifua i le nila langi le tua mau. A whaila e whaaleanga, maanga sala mai se tasi ai tātou. O loo lātou tau aveina le nafa leanga mananga salam tautia yo la taulunga. Ai a fai tātou te mumusu e whamangalo o na vea fo i leo tātou ma se vahenga o le nafa fitauri. E sa o lava le upu e ma ai lava i tu e lua o le peru. E fai fo i e o lo fai mai au tātou i e whapenaun tātou mulimulutai. Fai le fina ngalo le tu. Ai a whaatino e tangata o le tua le whaamangalonga. Wai a suia le tau whaaleanga ma le angasala mai tangata i le sua malie ma le mata ngofio le whaamangalonga le tua. Ma nei e o upo le nei tai au. O le tau whaaleanga mai o tangata. Au tātou o tangata le tua i sua malie ma mata ngofio le sila mai o le tua o lo e whaatino ina lana whaamangalonga o le mea lofa le tua. O le whaamangalo o le mea lofa le tua. O le ngāru lue whaatasi mo le whi oe a i mo le whi tuwhai o le mea lofa le tua. O le tō tele o tangata o le whainga malo o le whasanga sala e mo musu e talia i e tiu te tau ave o mea leanga mo tua inga se se na lātou whaia e mo musu. Ai me se ele lātou so linga o le whaavai ma le tūla whono le tua e whaavai ai Samoa. E le mawhai lau tātou fosia i lātou i le nganga o le whaamangalo atu. Ai mawhai ono tātou whaalia le awala tātou te tali atu ai. O awala ia tātou mana malama ai. Tātou o le whanau o le tua. Wai le mwhai tātou fosia tangata whapena. E te whiu e whai atu, pau lava. Nā lea nganga le tua whai ana liua. O nisi tangata e mo muso e talia le tiu te tau ave mo se mea na lātou whaia. Matua ia i taimi uma se isi mo mea na tupu. Ia, i le mawhailon tātou suia. Ia maua le nganga o le whaamangalo atu. Ai mawhaion tātou whaalia i le awala tātou te tali atuai, le ale awala. Le ale awala e whaalia ai le tuai ai tātou e tali atu. E leo taimi uma i mawhaiauna toe whaaleleia se mawhtanga ma le pelepe. E leo o taimi uma. E ta tauan tātou nānau e alu i le maila whaapopo i se tama whainga ina ia toe whaalelei ma se tasi wa te te mai i tātou. Ma e ta tauan tātou te talo mo i lātou ma le loto whamaoni.
Nyan fa mai fa mangalo. Ia tu wai mele loto fa maoni. Wai de fa ngofie le tio foi. O se fa onga o fofongia le nei mea o fa alia le o langa o Iosefa tatu mantua fo Iosefa lea. Fa nau Jacob. Na loko leanga ono uso ia te ia ma fa tau watu o ia e fai ma polonga. O tatu o mai Iosefa le nei tai au. Fai ma tala fa tau tai o le fa mangalonga. Le loto leanga ono uso ia te ia ma fa tau watu o ia e fai ma polonga. E a tātou. Le ane mea watupu ia i tātou. Umatua whālenga ina lava tātou mawhtanga. Tātou ta maamti nā mātua so sesi lava e ngai whulunga e tau so soani. Le tātou savalinga whāleanga. Tai pai lava mele na tupu ia Iosefa. Le loto leanga ono uso ia te ia. Lea na lātou whaatau, o ia mawhai ma polonga. O loo whaalia mai i le whengai ngā tuai le kenese limas furu, o i na tātou te loa ai e le i te e Iosefa ia te lātou. Le tala atoa e le i te e Iosefa i le meleanga, na whai e ona uso ia te ia, e le i te. E sen mani o awala le tua. O toi wha manatu me e tātou ni tala mata ngō fie. Tu lau. O le mea moni lava, sa wha o ngāe le atua Iosefa e la vea i lona ainga ma lona nuu atoa. I le tātou te loa ai e sa o le upu. E lo loto le poto le tua ai su e ngā tāo nāla. Ona o le whaalia o le whaamangalonga Iosefa na whaamanuia inai o ia le tua. E a tātou. A tātou whaia ia mea uma o tātou whaasone ni tāu. E peifo e tātou Iosefa. E whaamanuia nina i tātou e le tua. Pe a tātou whaatino le whaamangalonga. E re whaingo fie. Ai whaingo fie pa e malamalama le sua malia i lumma o le tua, ua whaalia le whaamangalonga le tua. I lana mea lofa ia i tātou. A whai le ma whai an tātou maua, i o tātou loto le whaamangalo atu a inga ma wō ma e whaleanga mai. O le a tātou le whaalia lava le wingo ke riso, whaatasi maia. A wā a whaito te whaamangalo atu i tangata i a lātou ngasala, e whaamangalo i na foi o tau, e lo o tau ta mā o i le langi. Ia o le tātou tusi whai taune nāni, nei tai au ta mā mati nā mātua ni mātua i ono whai pasuma whā. Ia tau ina lofa le tua ma whaamamla mātili i lona nganga pa ia. Ia i tātou uma. Ai mesi foi uso ma tu whawhine o whaatasi mai tātou mawhatanga nei tai au. Whamonia lava le tua ia te o tō. Whawtai en u mo le avanoa. Malo, tawtai la wa fionga le tapa au whaasina to le afoa. Ia mo le upu fola fola le nei tai au. Whawtai fo i mo le toi whaamanatu ma le tīmai. O le tāua o le whaamangalo atu ye uanga le anga mai. Pei fo i ona tā ua i tatalo le li i nā o au i nai i tātou. Mai lama fo i le tusi al mātaio. Ia whaamangalo atu ia te i lātou. Ua angale anga mai ia te i tātou. Ia whaafitai wa o lea lava e tupu lava nei mea. Mai lava i tausanga o. Lua tasi, lua tolu. O lea lava e. Sau lava le. Le fili lātou e tua ina le tātou pokarame nei. O tālai o mea lava la sa tupu o tāla fua toi au mai fōi, toi au mai fōi, toi au mai fōi. Ia aivi ia lea tua o lea lava ma sila mai le mamado lea tunu. O lo au le lei lava la ua fionga le tapa au whaasina to lea fōa. Ia o lo maua ma losi ma le. Ia o whapea nā fōi lo utangata. Lea lava tātou te whaasala lau.
whaatasi mawholinga vi ia o le tātou atua. Ia ona o lona anga le leima pui pui i tātou. Ia ai mai se fo i le tātou whaamangalo atu. Ia te i lātou o whai tātou mo lātou fili. Mori fo i le whaamalo ma le whaafitai tāpua inga ma le tatalo a le au mātutua o le tātou pōkalame. Ia mamana tua ai nei pōkalame i le alofa o le atua. Ina ia maua pē tātou le whaamangalo lea mai le ali. Whamanuia le atua ia te oeto le afoa. Taina. Mawalo malosi a walfa awa wino le pōkalame. Ia ma le malu tai hao. A ia maua fo i lo malosi e wha awa wina ai. Le wha ai lia o le meamoni. Ma le wha maoni mai le atua. E ala i lunga le pōkalame mo te Samoa vi ingo le atua. Taina. Mike ia a mai se vi ingo le atua salani aila na fionga pa ia. Wha solo solo le tātou pōkalame o nei tātou tā upu fo i lea o le wha Samoa e pe o na tuua mai le pō ana pō. Ia o te talitonu le pō ana pō. Ia le wha alua ina le saunoanga le fionga i le ali whai pule. Ia wa malia i fo i la ta wha alongo. Ia o le alana o manatu ai whatatia mai nei fia nei tai au. Ia whai lava tātou ia tala wha Samoa. Ia e uane i filongia atu ai ma saunoanga le fionga i le ali whai pule o le tātou pōkalame. Ia umali pese lea so o fo i mali tātou asia singa mo e o lo fea ngai pea mga senga soltino. Ia ona fatu a tātou o lea i tātou tala wha Samoa Mike.
lai valu sini au se talia le tatou wasiasinga mo i latou uma lava o e o loo mafatia pea i ngase o le tino tau miai pea i le falaefu ma le apopusia o tofanga i so se maota ngase ia mei se fo'i o lawa ma maota tauia ina ianga le leile atua ia te otou tamā tina o uso matuangane ia mei se fo'i o nai whanau o e o loo mafatia i ngase o le tino tauia ina ianga lango maluina o tauta o tonga tinga i a awanga lelei o le tatou atua bea fo'i tonga fitinga ali i matama ita i tausi soifua e ala mai ele wha malolonga le atua ia te otou me se lava le tama ia whaumuina le alali au waa i tono mo ngase i Wasmith e sini au se talia whapea fo'i ia le tina matua ia seu malofere te funga mai o i Alaska ia whamanuia atu le atua ia te oe tina me se fo'i le fionga ia vui niko la uofo whaftai le atua ia ua whasolsolo mai pēr mtoi fo'i mai le malosi la ua fionga vui niko la uofo whamanuia atu le atua le nei tae au mafuta mai fo'i o langi braces a yang ia mai melepone whaftai le atua ua fo'i mai malosi ma ua mai malosi ia te oe le uso ia mei se unisi o le mamalo le atunu ua loo maua atu ia a o loo whiangai o tau ma ngase o le tino ia whaamanuia tele le atua ia te o tau ave a ia musika o nei a la ata o se whaafia loto ave ese ai nisi tinga o le tino o loo whiangai ma o tau i le aso ma le aso ia e ai le mau mai le fiong pa ia le atua i masani o na o whaalongolongo ai ia mawhaitau ai fo i nisi o taimi i fionga i sisunga i whawhiangainga whabea ia sa saunoanga ia mai se fo i o wheta lainga le tātou wali i whaola mai ia te au a tau avenga e tau wamo ia watu la wamo ia te o tau o la wamo e mā ia ave la fua i le atua o tātou avenga mamafa ave i le atua na te amoina o tātou avenga mamafa ia ai tātou amoina le amo mai le atua e le lei e mama e fesoa soani ai i whaingata ama puapua ngā tātou te whetai ai le ataimi ma le ataimi mai se lava le whetai ai pēr matino e le mahalosi lei ngase o tingā o le atino tingā ma tingā ia tātou tu atuia ia ao le atua tingā i le aso ma le aso e fesoa soani mai ia te i tātou ta i toa tas e ui lava ina mafatia i tingā o le tino ai vi ia mawhaftaia le alofa o le atua na te umia pēr le soifua uma le ola o so tātou atunuu ma i tātou uma tātou whaafo i whaatasi le vi inga i le atua ia ona ola na pule whaasoifua ia me se fo i ai o lo tausi ai le soifua matua o nisi o le mamalo le atunuu ia hanga le iatu maua le fia mai se fo i le soifua matua o tau matua ua o vatu ma le taifitu se fulu tausanga le soifua whaafitai le atua le soifua tului ui na tinga ia o lo tele aso tele tausanga tau te mafutai pēr mana i o tau walo mawhanau ia e me se fo'i o a inga taitasi o le pese lea saunia le tata o insinia mo mori atu ai o mātou alofa anga le nei tai au ma asiasi atu ai ti ngā le tino lo o whea ngai pēr ma o tau i so se maota ngase to tono maota malawa me se maota o lo tausi ai so i fua matua o le mamalua so tātou watu nuu liliu mai o le tātou mata upu fa Samoa mai Te
Minute ua te ai nei le tu lai valu isini au se talia. Ta leanga whaaloalo e whaafeiloa ai le ata noa le tele sa Crichton lea ua mafuta mai lungo le tato ala ata ma lor so ifua baduia le leitai au fou ata noa. Ia whapena foi no whatalo whatu I le paia ma le maulungo le tātou tunu I le nei foi tai au lau sunga foi ai no u lau fionga tole poa ma le sunga Mike ia mātou te whatalo whatu mai Samoa I le nei tai au ia te nane foi le paia maulunga I lo tātou tunu na I o tātou tamā ma tina mātutua ia whapena ia le tātou tunu I le pule ali ma fai pule ia le ngata I lea ia o le tina ma tamā o le tātou tunu ia mese le tātou tunu atoa I le nei vaenga o le tai au lau sunga o fionga tole whao ma le sunga nu maloso I fua nei tai au Ia, tātou tau whai whamalo I le alofa ma le anga le leo le atua I lau fionga I le ata noa te sa o le mea sili ma le tāua le ua ai atu ia o loo maua lunga pea le anga le lei o le atua la wa fionga I le tustala o le tātou pokalame ia taton foi whapena le ai ngali ia o lea ua tu usao atu le tātou whasalaunga ia I la wa fionga le ata noa ai te whafonga mai ia a o tāpena le fionga te pa whasina mo tātou tala whasamoa I le whaawawina o le tātou tala whasamoa ia ona toe mau atu leo le avanoa e tātou tanoa ai nei tu la o tai au to le afoa. Ia eri batua fo I le tātou tala whaasamoa inu. Ia e la ngona o te whaaloalo tele I la uso tustala ia atatanoa te sa. Atatanoa ia te tali tonu ia pe la pe timu sinta mai amatanga lava I whaalau I loa mai foi mamaru le tinu. Wa ale le yar tau sa mo le foi fama trai no tato ngafa le ne tai au. Ia sao lei moni leila o sao longa lo fionga to le fo. I le nei tai au ale mtua tu ma o lunga o le lai le nei tai au. Ia fa penale ma le ma fana o me uma. Ia te nane fo ia le uso le tato tunu I fa mga luenga o le nei aso. Ia e tātou te talusia I le rofa ma le anga le rei o le atua ia le whapena ia o na maua ia sa sofi le puma sa sofi fia ia o sangai fo ia le tātou tunu ia I fe au mga luenga pe o na masani ai ia I le aso ma le aso lau fionga tole foa ia e manuia lava ia le alo atu foi ia sa tasi waenga le tātou polkalame. Ia walei atatanoa te sa pe o mele ne le misi ya inu e mana mia si na fama nyanga wai le faingo fiena tala ngai me ngafa ia le fama nia mai lo fionga le ata norte sa ia wala foi le o te taritonu dava ia le fa pena na ta yo ia e tato te so tai pe ai dunga tato maftanga ia e te fa longo mai ai ma tato fitu fa i foi ai se fa matala atu nai mutunga afa ia wa foi fafonga le mamaru le tunu ai me se foi tamam tina matua ia e oli nei po kalame fatai atanoa mo famnyanga ia te noa le ngata le tatou tala fa Samoa e tatou tatanoa I le ngafa o le tuia anga tamale langi ia se mo mai sala masina le via matafai fa na ia foi le famtalanga I tuia anga sai dunga atu ai sa le mafai no ia famtalanga ono te mana o ia maua lava au tu o sana masina le fa Samoa pe yo nganga atoa lava pe ye fai le ma center por fenga fo I tu ya anga tamale langi ia ono na halo te mai tai le o sana masina ko ngeki mo ia tato I tato ngafa ia famatala lai ngatu ia mafai ana malama tato o le lai o te le anga I tu ya anga nei lunga ai sana wa mai nei ngafa mai le tu atua fa solo mai ai I malavea mai niso ngafa le ai nga tupu mai le swafa mari toa ia si yo o tu lava swafa tu Maleifua pe yo mtawila la popo ai o le tato o tunu ia lo ia nei o le mari toa o le tu Maleifua o le mtaafa
ma le tupua. O menei, e tāua mo tātou umau ia matai, ia tātou whaa mānei a tili, leanga nuu, ma leanga I whanua, ai mese lava, la tātou ainga tupu o Samoa, tātou lava o matai e whaasino ai. E haro lana tātou malamlama ai. O le tātou whaasoana ni tai au, le la tātou tānai o I atua. O le la tātou wā ngai I lunga I le waitemi o nā whanua. Ia po ai le tui atua pe e tarewhia ngai ma le waitemi o nā whanua, no whai atu foi o nā whanua, o le afe lua se lau, tolu se furu. I lunga atu lau nā whanua, la tātou amata mai ai I le tui atua, ma le tausanga I afe lua se furu. Lunga lai maua lunga atu tama ia, ai le I whanau ia nā whanua, se talwhataitai. Le la tātou sau mai lunga le ngafa o le tui atua, se ia pā ia le teimi na suia mai ai, le aunga tui atua, ko ngeki melo ia San Masina, I le whenga ingo fōu. Le afe lua se furu. Na usu tui atua moso, ia ite ngata whaere ngafa o tulau tele. Na usu tui atua tulau tele ia sina tau ata, le alo tui fiti. Whaere ngafa o malai tele. Na usu tui atua malai tele ia samala ulu, le alo tui manua I manua, na whaere ngafa o tai pipitele. Na usu tui atua tai pipitele ia tai mo tele whaere ngafa, tai mo maneia. Na usu tui atua tai mo maneia ia le fee alali whaere ngafa o leo tele le ite. Na usu tui atua leo tele le ite ia fitu tafe ilo I tua mua na whae leo le ngafo au mua le lua ia li. To e usu lona lua ia ula le mamae le alo lua whatari I manono na whae leo le ngafa o loto au sia masina a au. Na usu tui atua au mua le lua ia li ia sulu I whala I vaitaia whae le ngafa whanua so oia. To e usu lona lua ia wheesanga whae ngafa o whepuleai. Na usu tui atua whepuleai ia utu whaasili le alo fune wheai sa fune whae ngafa o tolonga taua. To e usu lona lua ia tui ololoma le alo Samoa iwa whato whae ngafa o whonga olo ula se whatau e mana. Na usu tui atua tolonga taua ia siu ngā le pāpā, whae ngafa o wahalai I tia vea. Ma au mua tanga wha, po tanga wha. To e usu lona lua ia lua whta lai, whae ngafa o polu ma le teine ia tae lo pua ma tewi lilo. Na usu tui atua au mua tanga wha, ia malae ponga na whaere ngafa o mua I tele. Na usu tui atua mua I tele ia matangi tau sulu le alo tui Samoa I whalealili, whaere ngafa o pola I le vao ma tau maia. Na usu tui atua pola le vao ia moe fufui fatu le alo pau I sa fotu la whai, na whaere ngafa o fotu tā mai. Na usu tui atua fotu tā mai ia te te mai tai le alo, le ataua I le pata, po le atua ia le pata, po le atua ia le pata. Whae le ngafa, o pue mai ma le tena li itasi ma tui tonga mātoe. O I tonu ana si mai ele ngafa o le tui atua I le whenga inga fau e peo na o tā ua, peo le ngafa o le tui a anga tamale langi. Na usu tui atua tonu nyai, ia seu tātia whaere ngafa se whaatau e mana e whonga olo ula. Usu ia se whaatau e mana e lalo vima mā
le alo sanga lala I sa fata, whae e le ngafa o mtau tia whaatulou. Na usu tu mtau tia whaatulou ia wālasi, so ae malelangi le alo o le tonu mai pea sao a inga I sapaitea whae e le ngafa o tui mawave ma le teini o Salamasina. O ida, le ko ngeki mai ai, le ngafa atoa lea, se I pā ia Salamasina. Se te watu se whamtalanga ia awane I numi le tātou a maia le tui atua, ko ngeki mai a Salamasina, to e mai mai tui a anga, e ko ngeki mai a Salamasina. Mana tua la tātou, o mtau tia whātu lou, le na usu mai ai wālasi, le alo o le ton mai pea, sao a inga I sapaitea, whahe le ngafa o tu mawave. Ma tau lia whaila tu mawave le na whawhano na maliu. Ia, tātou lor tala nei a le ifi mtau tolo, ma lali ia tu ia tua mtau tia. O le usunga lea salinga tō, o salinga tō o le alo o le tanga loa whaafunu. Na usu mai a vaita masoa, le alo le sanga lalai sa whata, whaele le ngafa o le tui a anga tamalelang. E tō tōrula tangata ia mō mai, o le whanau a sanga lala. O le whanau lea sanga lala, o lalo vima maa. Ia male tamale o le tui a anga tamalelangi. E eile le teini leo vaita msoari. O lalo vima mala e tō o lua ana tua whaafini. O lisi tamaitai o vaita msoari. A lisi tamaitai le ato ngaunga tuitonga. O lalo vima mala lea le na usu lea fini o le tui atua. Tongi ai. O na whahe ere ngafa o mtau tia whaatulou. E na usu mai le tanga loa I le tamo salanga tō le alo le tanga loa whaafunu. Usu mai le tama leo salanga tō. Ia vai tamasoa lisi a whino sangalala, whae le ngafa o le tui a anga tamalang. Al tamaitai lei titi lea o le atu ngaunga tuitonga. Na usu mai ei le tonu mai pea. Na whae le ngafa o le tamaitai leo wālasi. Ia po soa e malang. O wālasi nā lea, le watutu la whale ia leifi matau tolu. Au mai, le wano nofo ma matau tia. Ai whes kasen se matau tolu lea. Matau tia whaatu lou. O tuia anga tamalangi ma wālasi tonu mai pea. Vaenga ia, e whina le o lato mātua. Auso, ia koe kuangangi, whapena. Le wingara whamtalanga, o lea ua toe whaipoipo lava wālasi mamtau tia. Ala ua e wheskasi, pe kausonga mua. Ia tātou wha Samoa, pe lava o le kuangangi matu whine. E ui lava le ifo mai le manavetasi, al whaatuna ngangana o tātou, ma tātou kāsengi. Lea la watupu ne le whalavelave, watu e nofu whawhano e lo le tamba lea o tui mawave. Lea la na mafua i loa, na vai tama loa wālasi i a Salamasina. A Salamasina o le alo le tui anga tamalangi, o lesi fo le ana kausunga. Ia, lea la mua taunu le ngafa lea le tui atua, mai le whenga fōu, o toe fo i lava i a Salamasina, le tama a wālasi. Tato fo i atu ia anga tamalangi, ia vai tau whanga le alo tui tonga, whai sautele ni whahaere ni ngafa o le teini o Salamasina. O tato i loa Salamasina o le lua i tupu te whai whao Samoa, na whae e pāpahe whao le tui a anga, tui a tua, vai tamsoa alii, ma ngau te tele, mai a nafanua. Ma soa e malelangi le wālasi, le whaavai o le ainga sara wālasi, e uso lati nā matu ia anga te malangi. Na usu mua ia nau mai tele, le mawela hinga sa tuala le tātou, o mawhin tātou taranoa ai. O
O le vinga nā le melawai nei, wa ko ngeki mai le tui atua. Ko ngeki mai fo'i ma le tui anga ia San Masina. Masalo, te whamatala atu, ia lungo atu le tui anga tamalangi, nanga e tele fo'i swafa tā ua lai ngā tupu, o lo tā ua mai le ngafa o le tui anga. A o le usunga lea San Masina le te whai whao Samoa, le mo mai ton mai pea ta mana ia le alo ton mai pea sa mai pea I a wala sa vai fa ele ngafa o le teine o fo va ese na fa solo ia pa ia ma pa o le tupu ma le tama o tapu mana ia e lua na I le fa nau le San Masina o fo va ese ma tapu mana ia po tapu sa tele tulo Lea lawa o man tātou whamatreina le ngafa o le tapu mana ia po tapu sa tele se I pā ia lava fui maono le ngaftasi. Na whānaua whawa I lili lea na mawai e le tupu o muangotia. Na te suia ia. Na sai lau whai ei lufi. Na whape nā o na moa mai loa le upu tama ainga wai tele ainga tama lea o whawa I lili. A vea ilo ia ma le lua I tupua, se tasi o swafa, whaalolongia I to tonu o tala whasoropito, lai ngā tupu o Samoa. Usuia tu ia anga tu ia tua fo wa ese e tautama laita le alo wa lasi o longa le a ingo o tonu mai pea e statu paetea, I sa vai whaera le ngafa o le teini o tau whau. Leo tato se e mai lalo tato ngafa. Tau whau na ta whea la nautu. Ma le teine o sina. Na hau la nautu. Lea nau tato loa nei. Sau mai lunga ia San Masina. Whaasolo mai ia foewa ese. Whaasolo mai fo ile ngafa kua ngange foewa ese. Ia tapu sa tele po tapu mana ia lua. Tā tiele le watato maua le ngafa na tapu mana ia. A tate toe anga I tasi me lava ia foewa ese. Foewa ese na nena na usu mai tau tamalaita on whae e role ngafa o le teine o tau whau. Le wha pere tala wha Samoa na ta whea la nautu. Ma le teine o sina na au la nautu. Ma le tama o aso mua le malama. Te manatua se te mi nau whamanu mai naila so mua le malama. E ese le sua wha so mua. Ese le aso mua le malama lea. Le wha nau lea a foewa ese. Ona tu wha fine o sina ma tau whau. Ma neer tato malama I ei whale ngawha tau tupu e ei aso mua. E ei whale ngawha tau tupu le tuia anga po foewa ese. Le ia so mua le malama. O sina o lana tama ia I le tupu. Talile o sina o lana tama ia whamuina. Ia manino me I e toru. O tau whau o lana tama tupu I wau. A o sina o lana tama le tupu o whamuina le tupu fia. Whamuina la le whanau marito o toru lea o fonti, o wapsuanga tole e foa, ma samala utu. Whanau la lea le tupu fia lea, ma whaalangi e lo e Samoa di nei tupu whamuina, le ana le tupu fia. Wawu le lo le tupu po e la piki a vea ma tupu Samoa. Wa e tupu lana whanau, ia ese tinau tamaiti. Ai tau tupu a ingo tinau tamaiti nei, e to tolu. Tu lou o tau tamaiti ina le whainga le tato ngafa po tato whamatalanga. Tato se e atu ia aso mua le malama na usu ia telesa le alo le tanga loa langi na whae e leo le ngafa o ata noa le te sa. O lea lava o mai le teimi nei o loo tau aveina pea e suri le te sa I lana tama o ata noa le te sa le alo le te sa I le pea e o mai le teimi nei le la iei tato tama whasalau
ia por tātou uso whasalau, por kua ngangi whasalau, ia ata tanor te sa Crichton lea tātou te mafuta I lunga o tātou polokalame. O ia o lo o whau aua mai le ngawha o le tele sa mai le awhio anga o le pea e o mai le teimine. A tātou e foi tasi pea ia tau whau, fia tātou I loa le whai mai wata whelo na utu, lea o le awham tala atu, mo se manam na maanga. O le tupu o tui atua tau whau, se mea o le awhe 5 lau iwa sefuru. Pa mai nausuia tui atua tau whau e tau li ili, I papa ngala whahe le ngawha o le tamo o tupu I vau. Na mai leo e tupu I vau no so o leo lua manu vai, pa solo mai le ngawha lea, uma lua manu vai o na so o lea ma whalenga I pupu. Na umalo whalenga I pupu so o lo ma tonga whawali. Ia taatia lai I tonga whawali se sa ili so na whaletua, ai ta toia ngā ilo tato ngawhale na whailisi aso. Le ngawhale so ta iei le tui fiti, ma le tui tonga, ma le tui atua, ma le tui aanga. O ila, wa tatia I tonga whawali se sa ili so na whaletua. O tonga whawali e sau mai ia tau whau, leo tato mana malama, whasolonga mai ta wheleu to tau whau, ia nona tamai e tupu I vau, I so o malua manu vai, so o ma whananga I pupu, ia whaapea lona, so o lor tama leo tonga whawali, lea lala whaatari tātou, se I tātou sa ili mai po whesa wal whale tua tonga whawali. O le ngawha so taine nā pe wumanta whamtalatu. O le toi fiti, le tupu o fiti. Na usu mali toi fiti ia si ui lai si sifo le alo tui atua, puli tua whaere le ngawha o fata po fata ingoa tele. O le swafa fata lea o lo iloto whanga i atua e lengi salvalasi. Na usu fata po fata ingoa tele ia sina vai au, le alo tui atua fonga le pulu e te muli, pae le ngawha o le tama o fata lua po fata le vave. E fo le fata le I le tua masanga le fata ma maulolo. E se fo le lato foi, tala anga le lato foi, tupu anga. E se fo le fata le tala noi tatou le tala noi tua ia li pata. Na usu fata lua po fata le vave, le tamaitai pulu ula a le matoto, e whaapea le whamtalanga o le ila mutu o le toi fiti I loto whanga, na whaele o le ngawha o le teine o leu. Usu ia leu e mata sepu o le pā, whaele o le ngawha o le tama o tauli ili ma le teine o tala lau whala. O lea wa usu ngawha le toi fiti ma le toi atua, maua I loa le so o tanga o ngawha. O le tui atua tau whau le tupu atua. Na usu mai tui atua whasau tele tia vea ia tala lau whala whahaere ngawha o le teine o fili le salue. Usu ia fili le salue le alali, le ali I whanu vale palauli. Whahaere le ngawha o le teine to lua o popo ai ma tau whaitoa. Tato se le tui tonga por tupu o tonga. O teine lai e tōrua, o popo ai ma tau whaitoa, na usu iai le tui tonga e walu, whaele le ngawha o tongia le lei. Ia stamare whapea na maliu lawa ia. I lana usu ngā ngawha, whamena maliu I le I whaawawa mali ngawha tama lea, tongia le lei, ma le tama o tui a vi. Tui a vi I la rea silinta ua le tato ngawha lea. Le si la teine o tau whaitoa, na usua I foi le tui tonga lava le waru, whae le ngawha o tui tonga pui fatu. O tui tonga pui fatu, na whanaua tui tonga māneia lea na usu I ana whanua. A le si foi tui tonga mai lava I ei whasau tele, na usu ia painu lasi. Tato tutulia pea le tama o tui a vi. Usu tui a vi ia
Sia po sui le whawhine o pei stanga whiri, whae le ngafa o le tama o tui whaasisina. O le whaawai lea o le ngafa o lira mai awa. Toi usu tui a vii ia le tele, ta leia le a whina mta awhiru loa e whale ata, whae le ngafa o le tama o ta waa le toa, ma le teine o unisia le toa. Kamalai o le waa. Na usu ta waa le toa, ia whalenga oti, fuwhe ai le alo tauri ili, na whaeira ngafa, o le tama o tupu ola, ma le tama o tango, ma le teine o pāwhuti. Ta meiti lai e tō tolu, po ta marii ne tō tolu. E ui mai lea ia tauri ili. Ai ui mai lesi ia tala lau whapa. So tai ei umma le ngafa lea, le alawa mawari tō tolu lea o tupu ola, ma tango, ma le teine o pāwhuti. O pāwhuti la lea tātou te whātari tali ei, le na usu mai loa tonga whawalii. Le tātou te whātari po oisana wharitua, ai alo maua i o pāwhuti. Pāwhuti o longkuangange tango. Tango le whaalange o tau tasi a atua. Ia ma tupu ola. Leo tātou loa le ngafa o tupu ola. E sau mai a maile, to e sau mai loto whanga. E te le furi tala whamtaleina o suafa ia wai. Pina le e o e toi a tātou whasoa. O pāwhuti la lea teine lea. Na usu mai tonga whaua lii, na whaere ngafa, ili ma tonga whau. O ili la e whamanatu e ta maa o pāwhuti. Tauri ili. Ia ma tonga whau, whamanatu e fo i tonga whau. Tu whaatasi leo o whinero ngoa ta maa martina, o na maua i leo tama, ma whai ngoa lo ia ili ma tonga whau. Na usu ili ma tonga whau ia le tele, tane o le vao le alo tu ia e sa whata, o le whahe e leo ngafa, o le tama o tui mawavi. O tui mawavi nā lea, le luana usunga. Le si usunga tui mawavi le, maua slupe vai leit, tā tia la slupe vai leit, nanga leftoa mai, wha maua mai lalo ala tō, e tato a ngai pēa, le si usunga le tui mawavi. Na usu tui mawavi ia salanga loa, le alo lua whale mana, na whae e leo ngafa, o le tama o mata afa. Mata afa la le iei tātou temine, dewa maua, ia tupua, i te whasolonga mai i le tuia anga, i o mai a sina, whasolo mai a whamuina, se whasolo mai lalo ia fontim to le fuam samala uru, whasolo malo ia ngotia, se e tu lo ia tapuma naia ngafa lea, maua i lo leo, whina leo, le sau tamo whi maongo, mo le tali e fui maongo fa vai lili le ala ko ngeki e kulor tamo mo kia le ala wa vea nei e fa vai lili matupua maona suli se yo o martemi nei ya le to anga i atua pa sau mai lunga o ya tau ili mai ya maile fa solo mai ai o ya pa futi fa solo mai lunga ai ui mai foi disi tu fiti male tu tonga ko ngeki mai uma ngafa nga sei pa ia me alalo le alawo ko ngeki e kengo kau fau ko ngeki e kulo kau fau le o sawi mau ai lor kamo tonga fawali la lea o ko ngeki e ku ya pafuki le ala ina ngafa le wa o mai tatou mau ai le mata afa fa sua male au o mata afa fa sua male au la lea na usu ya le te ba o sala fai le alo tanga loa i ngata vai, whaera le ngafa o salainga o loa, le lua, mi sa pua, matua ia ia, ma le teine o filisonu, ma le tama o filisonu, donga winga e tolu teine, e tasi le tama. Ia, o alo tu tusa nā o le mata afa, whaasua ma le auwi. I lalo maina i, o la tōwia, po o suli nei, e filifilia ia le mata afa. Pea tu langa na iai, la whaangata i se whamtalanga. Pena le ainu, ne numi tātou mata upu. A le leo tātou talanginga mai le tui atua, martui fiti, martui tonga. Se pa ia mai foi le saito le tui anga se tau mai a le teine o tau whau, ko ngeki ngawha ia,
le wa sauai ia le mataafa no wingala wa lua tato moli wila la popo ai o tatia mai o le tupua ma le mataafa masalo le la tato nga iatu e tala ia le ngafa se bawal tama le o tui malili fano po fia finya la pai pa le tama ia fa pena foi le marieto le matato tano so ile tapa fasinga sunga le marieto o moli vila la po aia le wa yai ma fa vai ai tato watunu ile terminei mai lungo la inga tupo Samoa una fa ma foi le ia po ai ainga o ai tonu ainga fa sino le upolea ainga matama o tama mai fa tai no mo le no tai teli lava le on sai fa tai foi fa longo mai ile tato tala pa Samoa ma lo tole fo fa tai mo tato po kalame a ole ye il tato fa fesili o te talitonu te le loa pe a le te fa longo atu le wa uma ia ona tala le ngafa le tu ia ana o le ala sa wai tato fa fesili ma ya lokeni es lokeni pe uma lokeni le au mau o kilani fa pe mai tole fo fa mole po ai suli mai ai tu ya ana sangati ia a foi le mena tonu ale le ngafa ia tu ia inu wa le la o tu i tai au a po a fa pe sa fia tai au po la di sia so wa tai au po kala le fiongo te sit a fa pe e pupu po kala me te sit ia la ko lo ngafa sangati ia fa tai lava lo kengi ko kiki ka ko o ku ia nanga ia tu ya anga ma tau dia foi na fa malu atu na a mata mai lava ya finali ya tu ya anga tamalangi o lunga tu lo tu yang tamalangi ile ofisini mai lo ken ile telefon talaina na mena un sai lo ken fam tala tayau e malon fam tala ma ia to te ofisini mai ai tin mata talia tu a to ofisini mai me o telefon talaina finga tala na le yo o ta to fam talanga le nga ya to le foa ia singa mea finga le mo ia le malam na makele o ia singa upu finga le ainu wa lala o atu se mea mana ia finga le kalo fai ngai o maku di kio aru lo kamai fam singonga mala e fa pena ia nai mela vai tau na matata to duafe luasu mal fa tailo keni mo fsili ia talia tu disi tem tato pokalame masalo le la wo lo nga fol tu ya anga ya dunga dunga walo tala men nga fol tu ya tu matame ya boso se tala mai foil tu ya anga le nga fol le fenga tuai se pa ia fenga fo fa time mo fsit ia fa tai a telefo ia a ole tala mai le nga fa afunga Jesus fai mai o tu i male ni fano o le atali i tu ia ana mali toa ai tangata fa mole atu ia te oe funga Jesus le ai to e mali toa tangata le mantele fa ia ai no o le ai ata tau tangata fa mai lava funga fa malu lua tu ai ata le la mata na tau tala mai tatou ngafa ia nang le la makanga wekle ma lo funga Jesus ai pawal ne fa sa o i nga fa funga Jesus ele ai ele i fa pena que se le fai mai va finga ia wale le to le foa fa tai le foi fa tai mai ia lokeni ia no winga ia o le a fatatani mai foi lokeni mo le aso tai au pe foi ona ta ua to le foa ia e lunga atu o le tala le ia tu yang sangate ma tu yang vai ma aso solo tu lunga vai tende ma wa anga afingna tu yang o le mana ia mo le man sa i nei nisi tangata ia nai me fina le so o foi o la to foi tamo fainga ia o ma fo e se abano le ia le e tu fai foi sembe o papela o leva foi no tafio fima ia mai te mi o laititi wa mene ili ni mena na fia no o me o leva na o se do fia mene a to no te le isi me mala unga me fa pena pa o le me te tango lava sa i mo mene o ngafa o no lata fia tala anga o ne tato tangat o le fa lava no wendunga lenga ta no te sa lele atano
Ia, malo le soifua, malo foi le fonga i rei, a teimi o le tai au i lau fionga to le fo. O le o makara lau ngā whairunga. Pa tai la wala o fionga to le fo nei tai au. Ia. Wau se mea sili nea tā ua te tanoa, i he wha manino pea, ese le ata tanoa te sā, ese le ata noa. Ese fo i le aso mua le malama, ese aso mua. Le lara o whamatala se teimi le ngafa wha atui atua, e tupu mai ai ia finale aso mua, ma le tamai tai o tapsalaia. Pa solo mai lo le lalo le ai ngai lua ai sa tapsalaia, matala le pa, fa solo mai mena ia mana malama, il fa funga le tinu. Ia fa solo mai fo le ngafa le aso mua le malama. Ia, le na usu ia te sa le aro tangaloa. Ia fa na waila wa fionga le atata norte sa. Ia na so mai lo le lalo se yo o mai lava ia te. Oi, ia peo na i motunga afana, te li loa misi o pewa pe mai lungo lo telefoni. Ia, ai te lo lewa, anu, e arsta to pese pe la tato so o tulo matanoa. Ia, tato so o tulo, ia ma tato manu loi fo mo nei ato atanoa. Ano? Wale mea tanoa, te le dopo e whanongo, nisi mea whaule no whanongo, i leo sa whainga leo. Nena amata pe no whanongo, te sifuru wha e pe sifuru lua tangata, a lewa e te sifuru valu. Au te le dopo sa o tala leo te whanongo tuai, o le toa tele lava o tangata nei, pe o tangata lava ia o le vaenga whaia o le whasa, tele lau tangata ie, wai le ma whamutinoa mai no whanongo atu le tala mai o le afina le leo le na whai, whaapea. Le la whai susu e ngā po ai. Ia ele i tā ua mai leo whaapea wa awhia ini manu le malo i tonu le sifuru walu le po sifuru wha lea. Paul mea, i wa sau fo ia kau whaasese fo ia le vaenga le whasa. Ma lato fake pages. Wa sau fo i ma wha upu mai whai mai o lo i ai ma manu le malo. Ia ta ilo i e pala so wha longo au ia. O te tali tonu lava au i mena o whalongo e sau noa le fionga komisina. Le a whaisusu e ngā vaenga lea. A lea se mea wai whalongo i nei Samoa te tanoa te sa? A tailawa lau fionga tole fo i le vaenga lea. E te lea fasili o tu i le whamtalanga lea talu no whaidos whainga lea leo i le asaparai leo le vai aso taluai. A whamtalanga hoi le kere au solikula fongo le concentrated i le vai nuku lea mai tau mai e le mamanu le tātou tunu o le e koe kiki kai kolu kai wha ma singa alu le swainga leo o ia i le vai nuku lea i le vai nuku lea leo aluanga i o whainga leo le volana mauai le tala o loa o fia i se tangata ua whawhika uli ai leo. Te leo teimi hoi lea ua o le si tangata i na sola. O le si lea mea le na mauai i le vaenga lea. E na mauai i al tangata hoi lea ngā aruitua. Lua kua masola kua e kukuila. Umana sola i tutuila toi foi mai. Foi mai. E koe mawai e leo. Ai mawafau lola ia. Longo winga la foi mawafau kukuila. O longo winga le sao mai ngei kukuila ia. I tangata soli tula fono a Samoa. Ai le se tulanga e tatau le tulanga le na. E le se tulanga e tatau le tulanga le o tangata foi e le tau fie leo. Ai sola mai ai nei, sola ngai pango, faia ia pepa, no winga, o lai o i pepa foi le, i pepa ele fatangaina. Ele fatangaina pepa lai fewa ai. O le fai e Samoa. Longo winga kasira nga area lela te tirone ia tutuila. Fa fena fo ia fa vitau di le. Ele nga tailina, o Samoa.
Awa e a fo e whapea mai, awa mea lo kumsinga lo Samoa le vai. Wa mea ofisa singia o le makanga luenga o leo Samoa le vai. A le ai o mai ngai ka ngaka e masoso la mai anga ingei i kukuila. Wa mea o mai ia koe fo ia pia le se mea kup. Ngai mea fo le ke le al kau pa lea fo i le o le ingoa tau le leia o Samoa. Mana leo. O lo mafua mai mea nei, o le tangata la lea whapea mai, o le tangata umukua whawhika uli leo. I le tele o ngatori tu la fono. Ia o le api pule ai ele me e whai. Al tūlanga iai, o teime tāo whei o e leo, ngā e mau o i lola i e ngai leo. Ia fōringa mai o le kako ke li lopo whawhea, na whewai ngi ka ngaka. Ale me tino ape o na tā ue leo i le teimi na mau ai le vaenga le lawa kua mau ai risanga kua fiu leo sue ala ka mino a foi le talangeo kalangeo ngaka fesola i solo ai ia le lawa mau ia le me sili wa mau lo leo ia mo koi ka fia i rola ia vai le man ia le matango fie e le mele o le tu mai o le ava no foi le ia tangata soli tu la fono tu mai ala le ava no le o sau su e ale me faina sola i kukuila ko sau na va pe uia ai loe ke soli kula fono e solo se ku ngo fole nga unge e ko sau al ka kala le o ka le vai o ka ula o ka foi ula vale puala foi le walu kukuila ko foi mai ko foi mai ia onga makwa ide le ale tu silingia foi le security o Samoa i tu inga me fa pe nei tu lai mai le temi ma le temi ia pe o tu langa le na le wo umona ye tanga wa ye pe sa no ye le pion konsina ye tanga te le lava moli mau foi le a foi tau pia mai ye la tu mani soli nga tu la fono na fai a le me tonu ana o ye le o charge le fo ye la to mo le la to spulfa pasau loto mai tua i la to to fa ona o le matau pule nei ai o le no fuanga lea e fa pe u le ngise ngo foi ya le o mau atu nei o le foi i mana usori kula fongo i concentrate ia i vai mea lea ia le usori kula fongo ni pe ama le lua le tolu tanga le mai tau ye na makainga o nga luna fai numero tangata soli tu la fono ia e alala mano foi i le vai mea lea foi le ia i maluo fou pa solo mai nga yuka i Maleifua matulanga fa pena ia le uka ko le ia i le me mo wai el vaenga le na ma le area foi le pe concentrate na le me no foi ale ole me siria fa tai foi le ia le o mau mai le uka ko loa ai ia le mele nei no foi i tangata whawhita uri nei tātou tunu. Whawhtai tu ai le a whiunga komsina ma le matanga luenga o leo. Ia o no le whatino ina foi o lātou tute. A o le mea lava lea tasi le foi na maua mai. Maua ia whana. Maua ia le amphetamine. Mai na ole wa tasi le mena tau mai tasi foi au ta vale ole makua i maka o ki ale tele ole drugs le wa ye ole aisa amphetamine e ko kongo le tatu tunu ole tiro foi le ole ingi sole kula fongo foi le fasitangata me fa pena a sole tula fono na le wa ye nei ia o le mo wai isa i tangata nei le mo wai isa i tangata nei mai o te langona ia uia e te tau ia li ima fai pule o fionga taitas wai le whapeana o lu foi le tu taulanga ia a o lu foi tuolo ia i le whawhita uri lea ai aua le tūlanga foi le ngal saungiungi
e a hoi e talia ia tufanga tupe ia lo fai nei. Tufanga tupe, e tau na tiro le awala. Le olo wa matana nga iai tangata soli tu la fono. E fa tino ia la tu soli ngā tu la fono. O i le eisa, o le aisa le olo tele le tātou tunu. Pe ia fo i o moli mau o isi tangata. Tele tangata pa o ngā ina le eisa i tonu le tātou. O le tātou tunu o tano. Mai o se mea e tau na ave. E ave ia li i mawhai pune. E le ngata o se matawhai oi le nā leo leo. A le matawhai oi fo ia li i mawhai pune. E mata i tuwina i la tau o loo whaia tu ranga nei tonu le tātou tonu. O le umia, o le whatauina, o le aisa te tonu le tātou tonu. E le whatangaina mai o se tūranga le nā mō tātou. A lau fionga to le whama lau fionga e nu. Malo. Tai lau fionga le ata noa le te sa, ia mō tātou tala mai Samoa. Ia o le fo i tusi mai na mātou au tusi whaapean whaalongo fo i tala New Zealand. Ia o le, nā fo i tau mai ei, ia le ingoa o le atali i o la auli i whala au whasaina lava nek. Ia lona winga. E sa o ai ia la wa fionga e a bata mai ai lunga i maunga le fuala au fasaina ia on tafe mai lo leila o te nota no ia o kidi fia awai au le bia pa ka o me ia ona o te manatu ta te pala ai e ta famatala se mea a le mea lava ia ta lava ia a fai a famaunia mai te tala basenga ainu o ka ke ofu wan meia o te ne famaunia inga ia o le lava te tu au ia lunga le nganga lo te famanga o te ne ta dia ino se lunga vai to ma a talo sia au ne sa o basenga ainu o te vai te basenga ainu pe va balo tangata ia sa o ia ku le epa o e mai lau sulu ia ula le ai ma se fa ma ia ma wai nga me eu vou lá sulu e denga sa fusiko inga makua venga fai fa dei ko lo sulu i boilo le ocupe me ko ko ia ko le ila le ngi sulu i me nga o kipi oi a fe me fa dei kipi ele fa ia ngi sulu ko le fo lo sulu o lau fai o le lau fai wa mango oi a fe me fa me kipi ia fa malu do le tunu o kele do pe fa fenga fa de kipi fa pe o yo lo so do yo kipi nga ia ele fa ina te do la versi de fia ta tano na tulanga pe yo meia ta tano e ta u ai ia lo fionga fa funga anga le tunu wa e te le lava mea te pe fa me fa me fa ngai nu ia e mane ia fo i tu ai te mafo fa lava ia se longa wa mai li pote leo te musu te to ia se si te makamburi foi ka ke lo foi tai finale le tilo mai foi da tu no ai ma nei la a mai dole karusia e unge sa or se ngai nu wa ke ro se ngai nu ke le la ko va anga ka ngu ia o le foi mai funga Jesus e sa o ai nu ia ata no o le tulanga na le yai wai so se tala lava e sau ia e whaafonga ia ile mano le atunu ia malato wiloa ia ai se manga nai tatou me se ia maua se vanga nai whaalongolongo atu lava ia te oi ata noa ia ole mea lava i te au maia mai Samoa ia ole nā te lea fo tilo atu i le whaavea i mai o whaamtalanga ia ai mate whaatari pea ia te oi ata noa i te whaamaonia mai ia wa ola wa fionga o lo alalama papa au i Samoa. Ia ole fo inao mata atu ana po ile vevesi mai fo i onisi o paanga mo Samoa vi ingo le atua. E vevesi mai lai tatou insinia po ua foi. Po ua sefe le avido, po ua sefe le avido. Ia, o te le whamaunia fo lina. E whainala o tala la o fionga la tatadoa. Mo le mele o le whaiwhai o vidon to e tu le hilano. Ai po nale mena whai ai. E se ai atu, lono winga. E re moni ma wha maoni ia mea e longo puia li ina ia fo i tangata le mamalu le atu no.
Lona winga o le taimi ai tu wai lalo lau video lona winga ele ni tala fa maoni a o tala I tau faleanga me fatinga ai se fina ngalo se tangata ata noa ya leana ta te tilo atua ia na po le vevesi mai ya no fa we mo fa pe oison pa wala le o me vevesi mai ai ka ngai insingia nga o video ka ofi ai le tu ai pepe ia la to me ata noa pe fo iole la sila le atua ia fo se awala ko aba ko fo va nga le ole I kaunga malana masalo pe o lai tau nefu mai ata noa ino o le tunanga ata se fa sa o kwa ia fetu surusi ia fatu o ele te fa nga ina mai le ngole a fatu surusi a ele malama vai se fale wila nge suru ia ilo uru fa mama a kongwe ke a inga wa malama ile ai se fia fa le nga inga tangata oi fia fa le nga ina ele fa le nga ina la mo Samoa vi inga le atua a ole ka kala me pepelo me pio nga tupu mai fa ma au mai Samoa a mata mai la le fa nga malole ye nei fa ila tele o e te tau fa le nga ile ai ele tau fa le nga mo Samoa vi inga le atua tau tala me sa o so ia kala pepelo ke sau foi fale hangal makopo kala me vai fale wilo Samoa ke alwe fa o ai pe le tulanga na tata noa tile sau noa mai tulanga na le tupu nei ole mea e pina le tataun tato wa marolosi ai ia tato marolosi e finau ia matau dia o leva na uman fa mai de sunga le ya doctor tule e pa le fiona tete silia tata no te sa a mai se mea se tas ele ai ma se mea mai le tolu tau sanga matua atu la to falanganga o tete sili a mai se forvanga fo fai le chapipi le ai ma se mea se tas po se fasi mea po se ingisi po se yoka se tas le ala au mai nei tangata nei ona le mana ia rola ia le ale mea le tau fai e prove mai o le tau falanga o le fa amana malama wana le tasi lava le tato wala leo ma le ala leo le fionga ia ti mana matua pau ia na ia la leo o lo fa pe na tau fa malama tu sio tato watu no ia ai pangalia e tele me o le leo mai ma se me se tasi po se pasi mea po se ingisi fo se mea po se yoka fo po se lauru fo se kasi e o mai ai pro mai le pule tau faleanga e le ai se tau faleanga o le fa malama a le fia le tato fa malama ona mai no le fa mai tau faleanga le ai a woto te ta alo leanga ta alo falei o tato o uso Samoa uso kesiano tato finau ia manuia tato tunu manuia tato fainga malo ato mana ola manuia fainga malo le tula mai nei ia finau mai male fa maoni ia mai le me mafua ia na fa vai lo finau e o te sa fa pena le lafo mai lava ia ele se la pisi meni la lafo mai ai na o ta o ta in ul me to te o ta lafo ia ole swaf ole ingole na o ta wa tulo fionga la ta no atesa o fata sulusi ia e mai nai Samoa o fata fo ia nga uka u e te titilo atu ila na profile e ala nai Samoa ma fa pia mai tato mato te leiloa mani me tasi le ia ola wa fionga le atanoa e na e te la mai Samoa le e te au mai me ia tupu mai Samoa fa pena fo ile fionga tai sili le tato te tala noa fa pena fo ile hero le sa fa tala noa ngana po o me ala ia fa ilo mai ile ma se me na e lilo me uma lava le tupu mai Samoa le tala noa ina pe ma fa manatu po kalame mo Samoa vi ingo le tua me mo mua le sa tala noa ina ia le sa le tu fasili ia le mamalo le tunu ua faise su engo le va ale ana sau fa sori tu la fono mai tu tuila le se me tasi le se tali lona lua ua faise su enga o me ia na fe fata wa inga o le na fa sai la uli ia fa pe fo ia mulipola ana rosa I oi Hong Kong I fea I oi saina le se me le se tali wa au mai fa fongaile le mamalo le atunu ia wa faise su enga le mele na momoe ai le mamalo le atunu I le wafu I sa lolonga
Ai ave le avanoa sei uman tafafao saina. Ia ni vatu au mai ai leo saina malifia ta ofi la uli na mea. Le ai se mea wa faia. Le ai se suenga. Ia male tele ano no ai. Le ngai pasia le tunu. O fia wa ave ia pasia se fulu male lua le tau le. Ta wa so o le fionga. O la ua tui o le mauta o la uli. Le ai se malamanga o le mamano le tunu. A o mea tō tino le tunu. Tele o mea ta tele la vala la wa fionga le ata noa te sa. O nai tutupu mai nai Samoa. Ai le ai malama ai ale. Le mi ngao mai le pua elo. Ado na pa lo fionga inu tau papu kulang pa mamlama. Wai le ngatele na o le tele uisi mau mea. O lo whaatali e le tātou tunu, tātou whaatali ma e po le asa tali. E o mai teimi nei le ese mea. E o mai teimi nei le ese mea. E ei fo ia outstanding, e mata upu ia le i sao no fo ia le a fionga le tamai taipana mia. Tele fo i mata upu ia o lo a whaatali le fionga le tamai taipana mia o le fionga le tamai tailo ia si. Ia le ese mea. Ola tapong stai ala fa pel tatu tunu. Ole o inga tonu ale e anga ia le ngaule malia le tatu tunu. Ona ole teleo a fo yo mataupulo ta dia. Ese tal. Ya ese fo ila wa fionga le ata noa pe wa esila fia wa tali ya el container i a fo ile le na ta wai. Le na ngao ia ile wa fu ane container te tele. Pe wa mawa e se tali le fo ina fa te ai ia le au fai ngā ruenga le malo ia ai le fa te ai na tangata ia ba ia me ia tano ia lo fionga ai we o mai davel teimi nei o te masalo me nei pato ase ia e le reinga luenga le ni tau sanga ona a ngai le ia ai o se tali ho le mata upu nei ai no pe na sano e o mai ai te mile nei matumale ai o mai te mile nei matumale ai tele me outstanding le fionga i te matai pane mia ma minstau le kapeneta ele ai am satali ai e fo linga mai ele ai am se o kea i me o lo a talia ele tunu ele pole ele tunu me nei ka ua me le o le po pole ele ku masatali a nga ile tunu fa malama me uma ia malama me uma fa na love te milini anu le ai se fa malama o me uma le o mai uma tonu le tunu tangata fa ia tali o me nei ia fa love ma kwale ai ia o le mata o kwale ia sen le o pia vai aso o fa tali le tunu patali e leo ia le ia satali nga e folinga mai foi le ia waia e le ia masemanatu mafa ia yo tangata nei e folinga mai e mama ia lato ai le mama ia vaenga nei pela a pela le nga ia le tunu mose a tali mo ilato pea e pa wala le mea le fata tali lo le atunu i le tulanga ko i le o le whainga palota le lua afe ma le ono lua afe lua sulono a wale kako ke fiu e sa i se tali ia ngaka lea mai e le tali ia ngofo le ia pe ia le se mea tu tau mai la e tau e le ke al malo le nei ia o tau tangata no le tanto no e le mo popole e foi mo falo ngai tali fa pea a mata tala tangata le ho a maka mai e fa to sina ale fai nga paloto le lua fe lua suron e vai le o ye nga mea ko lua ko sang o yo le nga ida fa pea me o lo fa tali e le tunu a wai le o manui a me ia le o turai mai te mina nei a tonu ai manuia i le afionga tama te palmia male kapenesa a o ta ngata o le tunu o lo ta tali ta lia ta tali
Ia se mea. Ia mas mea o anga ia na kaku sa o ala kala foi le la kaku ai kuava kuala se yo al temiole. E le temiole o le tato penga palota lua fe male ono. Ia ngo fai lola ia po i malos pe malosi le ngata. O ale me manino ale me na e malosi ta ngata o lo pai ale atunu nai lo tai o le malo o lo o iai tu tonu le pulenga o le atunu e malosi le tangata e manatua me nei pe o mai mana tai fia afeta la mo tangata e manatua lava ia me nei o le tulanga na ai nuule te whamatalanga na i tulanga lo iei o le langona o le whanoa ma le langona o le fia e ua o mai a hoi le i ono le tulanga lea o le tali mai o le malo i a hoi tua inga i le tele o me o lo tupu tātou tu rena e whaalaulaua e le o amana ia le malo o tātou tu e pe o se whamatalanga na whaakopo atu ai ai no uile ni fotai au ma tātou mafutanga malo ia pe o tasi na vaenga wa na yo mato manatu foi vina e tata no ai foi mlo fionga da tata no te sa i ne ya so pokalame e fitu tonu mo tato mai Samoa le si me foi na tata no an melen sa no ai nu o le tu lalo o video ia pe o le tu lo lava ma le fa anga fo le maro le tenu ia o sunga ya ba am sion falitua tatu lo foi ba am sion falitua le foi sa moria foi ia le foi te tala mai tu e finale e leo mai foi la inga e se video na fai to ina ma sion falitua ia pela wa to tu ilano ia tati ia wa tati le lona mea te finale te tautala mai falalo foi sunga ya ba am sion falitua ma lau foi pokalame le vinga la mtalanga so se mea na batu ilalo ia mo masaro mia le la foi na epi le sa no inu le tato wa por kalame ma le fanga yo inga le tato finau ele ai ma se me tu ilalo ata no te sa wa lava me e pipi i lunga e le taimi e le tato por kalame e ta ofia i lunga wa le fa fun anga le maru tunu ia ma to e fa pena foi na to e oi tu le tunu to e mata po ai me ia tara no mai de vaenga ia pe o le ta u na ai pe tai ane ta te fa no le ta lo le anga ni tangata e o mana fai le lato famtalanga e tu sai mo le tolingo le telefono to e fole to e tu ilalo ia e le fai na le tato ai pe se me ta tau pena mana malama io i lunga na fa solonga mai o le moto sa mo vinga le tua e tu mau lava ia per tasina me e prove vai le tato finau o le lei se iota se tasi in feinta to avesea langa e tala noa lava me o umana e faia ia per vanga na o le si vanga ta tanor te sa o le tato fale mai le fu mo mai foi le lipoti ma to tele foi e fa penantu stu si mai to e ciao e fa mai ala to te minei i tato fale mai tele ana i mai tele na fale tonu o le o shoki ha fo ala uma tu langa fa pena no binga e ka kaunga saun miskao o le fale mai ma le si o le fale mai e fa matara sa mai le mamaro le tunu wa matolia ta noa e alu le fale mai ai le o maua fala au e Twitter lo mai ole ale nga no binga sa siline tam fai e fai tua i lo como fai ke ali o ale o ta u mai po le kon war kulanga le jai o le simone mau le tato sui mai foi sa moi kwa fa mai na alusio na pranen do fa mai le tai au le fitu after sa le fitu da fiafi fa mai tasil fo mai ia o me ta fa pe ai e kala fua vai o fina le o tangata matua o le ai se mea o tutu so matangata vai la ia ta noa le tele le me ha ona fa ma na ma le tunu ia longo winga o le si tangata na tu e le va bena bala au mai le tua e na le va fa le mai ona fa pe ia to e malo si mai ai ala wala ku ngofo ia fa le mai fa pe e te le malo lo i se fa le mai te malo lo pe ai o fo mai ma vatin fala au ia pe o ia foi fala au fetau tongu malo mai a faina le semea fa mala mai le tunu fa mole
Awa nge so nga mai fale mai pa e maua ngase lea. E leo e aingi mea e tuifuala. E leo e aingi fuala au ma le mai lea. No winga ka kaunka wo le private. E mo mai se so swani. I lo le ato nei tangata no nofo e raso atoa. Ia ma kiri mai ia ma tu poi ma fale velave. Ale ni ai se la to fa la wiloa mai. Po le atonu tu langa lo irta to fale mai ata tano te sa. Alo, to le fa wa tu langa na e sawa nga ia wi fal mai. O le tu langa fa no na wai o le anga ia tu fal mai. Ai la kula le wa ra ku ngai po le lua i le uli po le tasi le uli la ku. Wo de se lau mon tupu tangata e vai fo mai. Ia o kulola ia tilo atu foi dea. I la wa tilo ia ngo la kul fo mai. A o le kum o le tumu le fo mai. A fa ale wa kula le ko kum foi le ngo mai le tangata e fa mai. Ngala kasi fo mai. Ala ngo lo ko wi au kilo fo mai. Tolu fa lima ia alim tama tai fo mai o le fa inga luenga. A le aso malo lo. O ngai va pe o le mea le fo le fai o le tala. E te tau ana fai tala sa. O le fai le tala fo le sa. Ngai la ku langa la ko kilo kunga pe nga le ko lua lai e temi na. Wa le va pe o le ano no fo e ai la lo temi a tole na. A le temi na le sai ai fo le o le tilo fo le. Mo la kwa wi o vai lua ko fa lima e fo mai le finga luenga temi. Estas tu langa na leo ye. Ala kuloa le si le umia fa mai se kwa leva. Ya o le tu langa na fo le vai e nistanga ta fo le. Pia la ku foi le su e le pe ye lo ku foi le va pe se le ke le kamala nga tsawa pisa ye la o e kanga they it's not eleva pe o e nga linga ya lu le ai circumstances ki timing la kula ya lu tala noa a mai tiro around por ale mele tu putalange o e ye ngai lo ai na yo mele tu lunga ton wana le e a foi o lo mai tau wina il tatou fale mai le a foi temi nei lo pionga a tole po a fai le tala sa o ia a pe o mena le sa tiro ye de na foi vai temi e mo le tu po ia le nga nga le fa time fa malo ia li im mai tai fo mai o lo a fai nga lu nga time tu ia o lo mo fai e ona e mo ia e umi le taimi e tali ai. Ia ai whawhataia o le mau le awanoa, pui le mpaina o i gaton. Ai mau le awanoa, ia na whaira le tar sao, a ua le whaira le tara e le sao. Wa le mera na le tātou te tiro pe iai, i le tele o taimi e whaia i li poti. Ia on tātou loa tonu ai ale tūlanga le iai, wa le fo i li poti le ale, le foi e li poti le foi o ai foi a stasio fo mai si ni o le tato tanga luenga mana o mia nisi fo mai e foi le selau e ye to tonu le tanga luenga pa fa inga lunga ina ma le au tu la fi ngalo ye talo sia ya mo mai ni tato fo mai se tele selau o li poti ale a foi ale WHO pe mai lua se la fo mai le mana o i tonu Samoa a o le tiro ai mai tanga ia stasio fo mai si ni o le fo to tu tonu le tato fale mai tele e a mal se lau ya lim mai tai fo mai ia o lo o mana o mia tato fale mai ia we only hope for the best ia tatou maua mai e lima tamatai fo mai ina ia mawhai ai ona whātou nuu le ngā ruanga o le tele ao tatou o loa ngai e le whare mai tatou te mo o mia se pesosoani ia i lea teimi ma lea teimi ia i le whaatau nuina fo i o ngā ruanga ia wā lava le tau tuaina o le pa ia ma le mamalu o le tatou o tunu o lo auto wa atu tatou whare mai
e le ngata o matotua ia whapena foi ma pe tātou motu i sala whai. I rea teimi ma rea teimi. Ai me sa le teimi nei o le teimi nei foi leo aso malolo. Wai le ia sasi e fialu hoi e tawhau. E alfa lawe nga a fia tawhau ai wha le lei. E reo sa o le lei e wha alongo me whapena. I tātou te mo mia ia. Alim tama tai fo ma ia wale anga i lumo le tātou ngā ruang. E tūlanga le nā peo nei ai le nei vai tau le tātou soifuanga. I le tātou o tulu i nei Samoa le u fionga tole fo. Malo. Maenu. Malo ata no te sa. Ia o le tūlanga lava nai e se tātou whale mai Samoa. O le sioski lava o nei tātou fo mai ia po na o le tō tele fo i o tātou. Ia e whaingatala na ia la tau le pi mamao le mea nga i mai ai whale mai. A o aso ia ata noa te sa. Ia o au lai le mai a o si o uso. Si o uso ua whairangi lana fo launga. A fianu si o uso mai lana tala vai pia le vai fo mai. O na ualu lola ia le whailana pepa. So e mua mua lana pepa. Ia o na o kiro kuro po le ale ngu mela le. O walu wale a whenwai, e su e pasese. E uma loa watatauna lata i lo uso. O walu loa vidi lo ia saungi loa le la unako piki mai oe. O te loa le la so o atuma oe. O lo le piki mai sa oa. Pe mateo atu se si aso waluan tangata wa umana. Na wala au a le o pasi eila numero. Pe mateo atu se si aso. Ko i kiki a o lo ia ia, ele umina no fo ai. E wha pia mai la ia isi ia e wha atalitali fo mai. Oke ofo le mai lea le wha kuasa o wha ingei ia i lalo ale umala au mai. Ai le ilo, oro wai kia nga e wha ia ia. E tau wha iti ai le mele o ne no fo umi i o le wha mai. Tau fo i wha fonga mai tātou i Samoa. Ia e ngā re fia pasese. Ai longa bo o se ka las pase se sa wo ye alu ya au kwasu ko sa ko alu ko ka fa fa ta e fa pena fo ia mato inei ata no te sa ia ona paula le se nga o inei tele ia meane o le falma ile ka o mo me family doctors e o ala ia ai fi alu le meta o falma ile private hospital po le public hospital e faila le private ka u fe o lolo nga o ka ngaka lau te affording ai koko lau ke mawhaia na tito ai o le public ata noa e a ma le whai ku la fatu a e wa IS4 mai e pa wala o me whai na alo matamata al TV mi whaatantali le taimi e le fua e se atunu ai pauli mea a o mai lalo taimi e le lei lava na serve o e me umawhapena mai le sioki fo infuala au pe o le tūlanga lea iei tātou i Samoa. Tarusia iei le alofa o le atua le nei tausanga. Anga le le iatu i le o le minisita o le maota ngasi. So i fua malolo ina ma le CEO. Ia awane i to sioki ni fuala a. Pe o le mea le na sauai ua le mawhaina avatu fuala a ua nisi. Ia lea nei una malili wai nisi. Ia tarusia nei tausanga luafe luafa. Ina ia le whaasolonga o tatou. Wa pe o mea ai e whaabua i so se atunu. So i fua malolo ina ia mese o onga. Ia o le vai ma le tise tūlanga whapena tanoa. Ia ai wha malo lava tole fōpito e fia sau noa i lea. Nana fia whaapopo atu lava i Shanine, Marielo fina ngalo. Hi o ki whapenga ele se kau whaleang. O le kākowi e kako whaasoa e. Ua le popole a ki ngā fwia lo whalongo ia. Nei, mo le mamoi. Apura kaunga mai ei fua le lai. Lea, nio ki whamaruru i wa ngaikangaka. Ia ke mi vinga le la whai kau whau kua mai. Ia, ai whi, unsai. Ko ki hau mat po kalame. Ata noa. O le lai matato, pe to tolu to whai matamatai, e le popole. E tātou e tala noa le mea sa o man mea moni. E le to telin tangatai fia wha sa o ni mea. E fia ala tau na le mea sao. Ai wha longolongo pea i mea pepelo. A fia wha longolongo i mea pepelo. O isi litio, o litio al whak. A fia wha longolongo i mea moni mal wha maoni. Ia, maualoa wanoa e te a fia o mai ele mao te Samoa vi inga o le atua.
ai le fie yai ia awal sau wal mele ma fuai na watu upu o le o mai mana tu upu atano ia pia tulanga o le sui le o le tulanga le o tātou tala noa i pe i le whale mai, tātou whale mai a vai nei, o le situa le sile tulanga no la ko kilo ye. Le whangu fo i lea le wha malu rūre vai a ye tangata e fia inu vai. Ia o le tulanga la ne ngola kwa le ngofa mai tau o le whangu la whangu malu rū vai le. Tase a le ipu sai ai, au fai tau i tangata i tonu o le whan mai ngā wakua ngai fō mai. E whai o tangata o le mai. A vai la o lua iei ai no mai foi ma tole fo. Kasi pe ale ipu e se vinga atu. A foi o tangata. Kasi ale ipu. Ia luaku. Laku le tangata. Ki iei. Ia tu laro laku le si ingu. Ale mea kwa koi. O la iei kukongo le whan mai. Ai le ai masa tu la fono o iei po le whan mai, po le whai po mai. Pape mai so le sui le ipu. E kasi a le ipu e whao ngā voi le. E pia se lauta ngata ia o ako e wa aire fo mai. Ia ngā kule le ipu vai voi le musino vai maluru. O ale tele au teimi ai alu i le whare mai. E ke mga o miesina vai maluru. Al fa la le mele e le ngaka inga mga miel vai malulu ai makwa kele o ngaka e fekta lei e feka I tulanga va pe na longo winga wa ke le ale ava no foi le vai na pepesi ai tu ai nga fa mai I le fa nga ino le pule tasi le ai fieta nga te o fingoi ke sila fia o ata noa te savo la me fau e sau noa. Poi no foi fa mai profesa fuano. Only in Samoa. O le mea la lea. A fai mana ia ho ira o la o fa manatu la o fionga le ata noa. A fai la fa fonga mai tatou lea o mau Samoa. A e anu fa mai ave sa whip. Yeah. Tulanga na. E peo one of the least Ia. Tulanga na wa te lea pale kongule I tonu tatu pale mai. Ia ono vaenga na e ta tau ai te mi uma foi lea ona vai o lo iai so fu malolo ina ato toa. I se tonu le whati nonga le au o nanga le so fu malolo ina I se tato tonu ula o fionga no umlo fionga to le fo. E le fa mai ia funga Jesus. A koe o ma ave whakaipu. Lea, ole me kaunga whai, la kuno ai vai ko le mea ngara wo kupua. E ro la kwasi a ko lo me a ko er mo e. Ngan mo so se me fingar ke ro vai vela le e ko ai ngora le ko mai ro ia le fan ko ku. Ia ole ku langa fingare. Pio de tulanga na stinta ua. Ole tato fa so foi fa manatu langa e te no e finale in uma ta no te sa. Ia okay. Ole si kemi ka ki ma fa pe I te ka ko fa soa. Ia a kongu a fingale o la foi ai tangata e fa pe me la to le e le se tau fa leanga o tau fa leanga o le me finale wa fa kua se tara pelo le foi na fa sa o mai ata ta notesa le ai fa mo le e le ta si fo mai e lima fo mai le ton I to ton o tato fa le mai o ia le na fa le mai o leva ai o tato tu stala na fa mo ni mai na nga le ai foi tato o to le foi tato e tara no fa pe o la langa la ku le fiku tangata to a sa le fa le fiku ai kua e for fa mai ia o le mena ta tanua e finga kana pa ka up e le pingo fa pe ko se tangata na ia atonu foi walima fo mai te mina e su to fa mai ia lo puna aso ko foi de dua kasi poleala vai tati de loa ai pau le mena na ba to fesili ata tanua o tangata mariliu le te tala noai o te leo fai tio fa per le ai in fo mai au te fai tio I tangata ia mari liu. Awa nei fo I fua tato whasoa.
O tangata ia mariliu, e ta tauna mai se li poti, pe ai se a wa mariliu ai nei tangata. Pe a fai e iein tangata o mariliu, wa le fai lava ia mo meo, len tatu tala no fai tatu po kalami mo le whionga te sidi lisi aso, o whapea mai, whapea nā foi le professor fualo, o le whaasoro oki le anu nei Samoa. O le whasidi, o isi a tangata ne tu si mei tiau, e haku whare mai e haku, tu sa pe fōringa mai e le o mai se wha amara maanga. Iohe, ia mana manama e fōine maru le tunu. O mei o le a ma atanoa, e le o le wha apea atu le lein fō mai. Po le wha apea atu le leanga o le service fō mai. E le wha apea atu po le an mafuanga, po le mea ea, e le o loe fō mai, po le an mea whai e lo iai a vai la au e tuitele mai. Ona lato leo si mai nofo ia hope, malona nganga. A tonu ai mboa le mele te mana oai. Ai le wha pena, e te tau lama na su mai le fionga le a whaine le CEO, ia ma le fionga le minsta, a mai se tala marlama le ta awana ta tanoa. Anga wha pele o whioki kangaka, o ke le whisiri foi a ta tanoa. Ia wha pena lama nana whisiri. O le hola o tangata, a lana whai whalimai, o soi fua le atunu. A whaina e mananga na mga katai tasi le atunu, ai le o loa le fufo. O haina e whina le a maima le fufo. E te tauna i loa le whawhitauli. Po le anganga na e tau e tere le tato whaasua. Ia peo le toi so atu le le mata upua ta tano te sa. Mai nu? Tau, mano. Ia o te noa ma lesa o mata upu. Lewa o mana kawa le tato mata upu le ia se mua. O le nfa mele si li whasalau le li poti whai mai. Satara noa ma le sunga ia Samuel. Ia lena o mana o tati. Ia a whapena luta noa ma Samuel. Ia. Mea moni a mai whamaoni a mai luma. A mai luma se me whamaoni a mai le atunu. I li whamaoni a le atunu no whamatalanga a mai luma. O mea mo ia a mai luma. Pei whina o le whera o tala i le whina le a whi se tasi o sui whasalau le na o whai le whamatalanga. Ia o le wata wānau mai ia o whamai a mai luma. O sore. E wata alo le afi. E watu luma lea. Ia, e wa kulunga aka whingai. Ia nanga luo o mai lufu wha, pau alau futuanga, au ka aro le afi. Ia, o lau ka aro mai le afi. E wanga e a whae ngai. Pau ale me iai, ia, wha ngalo lua hawhe lua suma tau. O leo tato lua hawhe lua suma wha. O hafo i mea o na fukia o le lua hawhe lua suma tau. Na o whamatala tu ini whamatanga whapenga. Ia, tato mou loto whi whamanga loai. Wha wha uma. E wata alo le afi wa o le rui mai. E mai foi le ata. I wali ua le vai o sina. Pe o tūlanga na iai. Talia whautuanga. Anga i rumba tātou. Ia ma ua le fia mama. Ia la fia mama o lai so i fuata ma ita i sa whai e wanga. Si ka kou whakanga ka mākukua o kou mākukua ele o kou kamaiki. Whai whaalelei ka kou mea o le whaatamali i atu pokara me maot sa movi ingo le atua. Pau ale mea leinga. Ka woso i lunga fea o le whai mai fua o maot sa movi ingo le atua. O le whai lana ia ngā luenga o le whaasala lawina o mea moni man wha maoni le tupu mai sa moa. Ai koe kau o mai loa la le mea lea pe kau lui awa. Awa le kau lui ma fau leipu o lo whai ai ngai sa o mea ia kau kalak wai i. Ia ui lea, ia langa o le tau sanga fo, kako wha maangalo fi wha maangalo ai. Ai ano i luma le tatau sa, o le tatau sa o le longo pui ali ina o le mamalo le atunu. I mea moni mal wha maoni o lo tutupu mai Samoa. A wane manui o Samoa. A sila fia la ele sa o mea ia tau tala, i el mo te Samoa vi ingo le atua. A wai kia ia mai fua o ia whai lau polkalame. Tā lai o ia mea nai te sila fia ina i sao. Aua ni ingalo, lai whaafofonga le atua iau tala inga. Iau te whaalonga atu fo i pie whaini tau tofi le lotu. Ai le tala fia ngai ma mea ia tau te tala ia. Se tā lai ni mea moni. Le ai lava se le anga pe repeat whaafia le tala i le aso ma le aso ma le aso. A o le tala moni. E le ma whaina ngalo ia oe le anga. Ma e ulu le tala moni i le mawhau ma le anganga o le tangata. E whai lava lo tala inga le mea moni whapea. Ka lo whai. Tā lo whai le whionga le taisili. Tā lo whai le vaenga whai le tia pipi. Ai sa tā lai mea pepelo. Ai le ai se mea o suia. Ia le ale mea maua. Nga le ingo.
le ai se tangata fia whaalongo ni mea pepero i asa uma tale atatanoa. Peo le tūlanga whainu. Ona male Saul. Atanoa. Peo tala whaina i wha mai lisko inga a te tele atu loi. Ai wha mariko inga i a wha marurot foi wa se foi pua. O le tūlanga ia. Leo tato lua whelo suma wha. Tato anga i duma. Tato anga i duma le tato ngalwenga. Ia finale ia o le nganga ia. Langa e finale te tau tato tititu whapea. E ai fo i le tia apole me umanawa. Ia ai fo i upole anga nue masani. Ia se uta, ia tonu tai. Ia whapenaan, whela whai. O le utara noa finale. I le whamangalo ma tato molo to whamangalo ai. Tato anga i duma. Wa fo i futia le tau whaleanga manatu langa. Ia e lea whaina, le moto Samoa vi ingo le tua. Lewa se e la tau anga i duma. I le tūranga whaina le whaamala malama ina o tato isu mai Samoa. Ia le mele nei e tau whina malama nei isi fui uso. A tau le fia fo i mata whamtalanga. Ia anga i sao mai a whamtalanga. Te e mai whamtalanga. E awale anga i le tino pe anga i mai fua le loto i whale le tangata. Langa i le whaafofonga umana i o tato wainga. Ia Whapenga fo i le si whawhawhinge le whasalala umai nei sini au se tālia. E iai ale kaimi e ko ke whaafofonga mai ai. Wa makua ia umao ai nguko le whawhawhinge le. O le meo ke mai ai whawhawhinge le me sili ale ingu whainga singi au skadi. E wama aila e mo le whawhawhinge e sasa e whawhinge le uru kae. Kae ngua le wa ova le mawhawhau. Ova le mingao ata noa te sa. Mo le meo le kao. Ka alo le tino ai faile lei por kalame le tangata ia. Faile lei por kalame. E wale ha fea fuar ma fai fua ia le tamani inga o le tangata ia. Ele ai se fea au o le tangata ia i le tangata atanoa. Peo le tūlanga ia tatanoa. Ia mauti noa le vai lainga lea. O le vai liu lea. Ona e fina le o te le lope whawhena whaamamnama le tūlanga lea tatanoa te sa. O te ofo foi taita. Pole ana ma se pokala me se si fina le peu se sini pole ase mea. Ia o te tama fai fina le counter atu foi atu langla ia i fa manama peu mo fina unga. Ai a o lo fa pe e tate e mena e o tangata wa ki ngare loto. Wa ki ngare loto wana le mafai ali tangata. O no so le tu langa fa pena. O lewa uma matu mutapanga uma tu la fono sa vavali ai. Sa vavali ai tonu atu nu e tu la fono. E le se mea te le loa pe se te mea te novo fuma whaleanga ma whai fose tala se tangata. O te tala noa lava i mea o lo tala noa ina mta upu lava. O te tali tonu a tata noa. O sui ni ne tau sanga. A tonu e whai lava le nā tangata. E ai ale teini. Wan fo i e fiu lava e finale whaina bea. E ai ale teini. A tonu fo i e musu i fuleanga le tue a wala sistangata. E le a elo ma fofau. Ai ona whaase ina o tangata nei whaapea o leo ke ku ia tu lava le whainga malo o le whaas whaapea e sori whaavai so tu la fono. Ia o le tūlanga na tātou o tangata e whi nau atu. Ai le mawhaina o oso whaaleanga ia se tangata i ona tamarianga. Pe mwhaina o tautala atu le sunga ia la uli tu lau ala uli o ta ua le suafo le minista. O te tara noa ui lunga o a wala o le porokiki e whaamana malama tuai i tātou sui ia pauna. O se upu lau tara noa i le loto i whale o le susunga i se tangata pose. E whaasa, e le mawhai. Tusa la ua e le mawhai ane ngā ruenga. Po ua e le mawhai a furi nā tangata. E noa lava wa le whamasino le atunu. E te tau tala loi tamari angalis tangata. E tau mano iai. Wa e le mawhai ane nā tangata. Wa e to i lalo i lo finau. Me tonu ana e whaingo fia ia ona e palapala lolo loto longo winga wa e whaia ina le nata ngata te lo finau. Ai tana noa mai pia me finau mai pia le isu le tato te tana noa ai po le mafu anga o le finaunga. Ese le maa nei o le whafonga anga le tunu. A mai, a vatu, iana umai nei e whapela ia. Whaina tu whilinga le tunu, pele mas. A le melea, ke ia woso mai fai mai o le amalea, e te whanua noa i lava. Mai o te fia fo se situ, o te loa ai ki ngā o le loto tangata, o whaia ina ina na whina. Mela nā pile, o whai atu whina le.
O hau nau lava, a ngai rumba. A te noa, tato a ngai rumba. Ia, o le fo ye ni manatu ia tia upe fo malu whalanganga ni aso, a ngai rumba. Ma wha mangalo te fo ina uso. Tato maula loto wha mangalo ai. Wa o le atua, e meia tau ia me uma tato mena wa lea. ia por kalame ata noam to le fo le anu i luma. Ala vaenga ia o le o mai kua. Tato wa ia o le anu i luma i o i lato. Ia o la ko le o mai ka ko kua. Ia fala vela be. Ia le o lu te lu ono sa ia wa ia le tai me o so mai enti nga lo lot. A le me fa pe o le o i luma tato wa ia le o i luma. Ia fala vela be le fio i luma fio mai ka ko kua. Ia, pio le tunanga na ye wha mo e rem taupu. Wha marulua tu fui nei usu mtu wha fini vang wha whai ale whasa. Ia, ong sai. Ia e pia whai atu e masaina na mona ta inu u. Ai te le fui po kalame wha maria ina e le wha whonga. Ia, wha pia whailo wha msinonga. Ia, nai whino whalea oim whailo wha msinonga. Ia, e whai mailo ia mātou wha pia mātou whaleanga. Pi wale sa o lore tato mtaupu. A mai sa o le ai whinau mai runga wha pia e o lai ai fo mai o ia no visile to family te no foi a mele te no foi Samoa ia la foi Samoa te no te sa ia per tu langa na finale ata te no ia manino se mta pu fa tele ai no o mato mta pu mone ia ata no pe ia no mai wa mai ata to telefone pe ia io now was na te mile ia ta telefone ai ane foi de whaponga mai e tātou tunu, ia le mai tau atu, ia wa pai ui ule tātou polkalame le nei tae au, o mai atu e poi sa mātou o onanga. E le nei foi tae au mo tātou polkalame, whaatai tele, lau fionga anu u, lau fionga tole fo, ma le tsunga ia mai, ia mo le nei foi taimi sa tātou mafutai, ia i le langona, ia ora whapena ana tātou toe wheilo ai fo, i le aso a tae au. E whaisina wawe o le tātou polkalame pe o na mātala no ai ma le whionga le te siri tai au. O lo miaile mana tu foile a mata pe toi. Se fulu 5 minute e ri tāle iwa. Ia au te tuatu pe nai lua au tafa mo le tātou polkalame. Ia o le teimile na o le tātou polkalame le asoa tai au. Ona e le o tele se teimi foile mo le asoa tai au. A o le wha moi au tū o le tātou toe whairo ai poi. Ia ma le whionga le teitei siri. I le asoa tae au pe awatu i ele soi fua ma le ola. Ai mo le tātou polkalame ai le nei aso. Ia whapena au na maunui e tele fuanga uma. A le tātou tunu. Ia wha mangalo mai foi se upu le tau tamali. Ia walo whafonga mai le nei tae au. Ia manuia ia le nei aso i lau whionga tole fua ma le sunga anu u. Sunga ia mai, ia manu te leina pūwhanga uma le nei aso. Ia, whilo ai le aso a tae au, pasoi fuia. Malo, whaafitai la wafionga le ata noa le tele sa Crichton, o le a whaapena o na whai, o le a vave o na sota i atu i le tātou porkalame, le aso a tae au, pe a pule alofa le atua i momoli atu i eilo, so i fua ma so mātou wola, wa lea foi na maua le saunoanga le fionga le taitai sili, ia o le aso a tae au, ia po nei le foi e toi amatali ai, ia lato fontanga wha mo le lato komiti o tupe, ia a o le mea sili maltaua, pe maua se fulu, po se fulu 5 minute, po se 2 se fulu, mo tatou, ia wal wha fonga ato le malo le atunu, ai ane ai foi, ia i le ise me o ia i le foi tele tatou mta upo e tala noa ina, i le aso a tae au, ai la wha pena na fai, manuia tele nei aso la wafionga le ata noa te sa fa mamanu mai awanga le yo le atua i toenga tato toi feiloa ia e lofa tele atu ia ai mo nei taimi fa so i ia le ata noa te sa so i foi so i foi ia tele a fope se me te toi fia sau noa ia leo le fa i winner tato po kalame ia Fai mai ia, fea lo fai ia ko pa mai, wa langa ma liu onga wo omi ngai kogor kaunteina. Ia madi ia tātou ka kongo sai vina e tātou usoi. Fia mai tātou te mafuta ia nganga ia, ia tātou tama fai e wha mamnama pia tātou pito la au ia kopo, whelo fai ia e tātou tam whai pe tātou e wha mamnama tātou pito la au ato nue. Aroro stemi ia le liu marifina ngaro to tele pe ho si alina whan mele na manatu.
anu pa te tele le matawasenga to tele lava o to ia me folunga e to te whaasoa i lava lunga tato pokalame e sen mana ia matawasenga nei aso tele manatu tāua whawhila i lesi whamanuia le tu e te o tau tato whewlua i le aso a tai au whawhtai tele lava. Mahalo whaafitai fo i le mamalo le atunu i lunga le apio fōlinga. Tusi mai tato pokalame nei, ia whamanuia fo i le atua. Nei aso i ona fuafuanga whai mato e ngol nei aso. Mai se le mafuta mai o nisi nunga o le ala tele. Whiangai ai mga luenga i pei o laki ma rani. Ia whamanuia atu ia le atua i whiangai ai mga luenga. Nisi fo i o tono whariwhai ngā luenga ia whamamalu au le atua pui. Mai whainga tāo ngā luenga maua le malosi. A wāl whaatino i no tiuta mawhaiva. Wase manuia o ainga nisi u whaasauni mole. Sifi awa uri whapena fo i le sifi o le po. Ia iai le anga leo le atua mo oto. Uma, tapua i ngā mātua i maota malawa e mai se sunga i whawhianga inga mwhalitua. Whamanuia le atua le nei aso i tapua inga. Maua pēr fia ma ia whaatasi ma le anganga pa ia o le atua. E manuia ai nei aso maona tapua inga. O e olo ngase le tino. Lango manuina o tauta o tonga tinga. Ma ia ono sai, ma ia finau. Maua le malosi toi whaafo i mai le tātou atua. Ia i fo se upu le tauta maali i Samoa i lau whaafonga mai. I le maota o Samoa vi ingo le atua. Fale ia i le fale o le atua lo fina ngano i mangalo i le au nanga nei. Ia i le anganga mawalunga tātou toi whailoa i le aso atai au. Pe apule alofa le atua i momoli i ai lo soifua ma so mātou wola. Ai wha soifua ia Samoa. Mai le maota Samoa vi ingo le atua. I sini au Setalia. Whiwhia vai to e whatara whatu i nei tae ao, o nai o tātou telefone, au i nātu lere langolango mai, a Miti Edwards, ma o na alo i melepone i au Setalia, tio i nu Wese Paula Banks, ma sina lei Burton, e Christchurch i New Zealand, whangu le ala misa, ma le fionga i a wālai Felice Ione, Honolulu, Vailele, ma le pata i Samonei. Walipo tia mai le au waa le whaamanua lia e se tangata mai a whenga o se tasi i se mata upu e whesota i lava i le se senga e taritonu e mafu mai ele o a whenga o loko lisi ai nisi o tangata e au waa maisi a tūlai mai lea whao ngā lima o tūlai mai latalatane i ai leo ai le ai se isi na awe se whesaraswane i ai o se tasi lea o se isi o whaiunga a o tūlai mai pēa le whese se inga i le vāo a whioanga a fua mai i se whese se inga o tūlai mai ina ua whinangalo a whenga e toe a ngai e no fuia lātou ele i ngā utane o lātou tua oi a tua mota lea o lo no fuia e tangata mai sali moa maisi a nuu latalatane iai. O le mai ai, o na whai le whai unga le whamasinonga i ele, pe i tai o lea whato a ngai a whenga e whaatino le toe aveino o lato ele, ma o whenga e ona ele, ma ua whaatu la whanuina e pei ona whai wina, e le whamasinonga whanua masuanfa i le tausanga e awhi i wasela o na tolu. O lo iai se fina ngalo e te tau o na soala upule le lei ma tala no ai i tu uma o le mata upu pe atu lai mai a nei lo le te ilava ua mata le ngā luenga ai le tala noa mua i se teimi ma se aso e whaatino ai se fuanga e au noa ma se urua i whiloa inga mua a le o le nā o le aua lea nei whaia nisi awala e whaatupu ai e le bevesi le vāo tangata po le pule o whanua e iai nisi tūlanga ia whioanga mai le au vā maisi o nonofo i ele ma e tatau o nausita ia le finangalo o a whenga a e tuu le finau vale.
O lo mana o mia pele matanga luenga le soifua maloloina nisi fo mai e se lau. A wale fatinoina o le au langa mo le soifua maloloina o le atunu a toa o se fina ngalo whaalia leo le fionga. Se tasi fo mai si nia o le matanga luenga le soifua maloloina le susunga ia satu paitea viali. Na ta ue le fionga Dr. Satu paitea a viali le teiminei lava e tatau o lo la tō mana o mia i Samoa le a o inga lea o le se lau a li i matamai tai fō mai i le teiminei lava la tō te e pei o na wha maonia mai e wha maumunga mai le wha la propotonga o le ofisa maloloina lo langi WHO e tusa ma le se lau se fulu a li i matamai tai fō mai o lo whainga aluenga i le matanga aluenga o le soifua maloloina i Samoa i upolu ma sa vai o se whainu mera wha maonia o lo whaatulanga mai i le tasi le fo mai i le awhi tangata mamai o se whainu mera lea e au siena i le taiminei e to tele fo i fo mai Samoa o lo i umai fafo ai le o tai lava a ona lava atoa lea fai numera mo le au te lenga o le tūranga e mana o mia mo Samoa. Ua la ngai le vaenga o ngafa ma le puipuinga maluina o tai whau le Animal Protection Society le APS o lea whawhita uli na wha amantaria i se teimi le ima mawatu i na ua whaalia le APS ua amata o na mai ta wina le mamate o tai whau ai o loo whao ngai nai le vai la au whangavau o le paraquat e tape ai nei tai whau o a fianga o le vai la au whangavau pe a whao ngai na mo lea whainga le alofa tere lea le leima o se vainga matautia e mai ta wina i tai whau e a fia o lo wha ngā solo nei se auta singa mo i lātou o lo te ena le toi wha o ngā ina i Samoa o le vai la au whangavao o le paraquat mai Samoa ma ona o le matautia o a fianga pe a inumia e se tangata po o ni me ola. O le tātou tala whaiu, ua whamania mai e le ampasa o Samoa, e whamautu i a Pani Senta Keisuke, o le vai aso taluai na lulu ai, le nei maa fui e fitu tesi maleono, i le fua maa fui ma e tusa ma le selau lua se fulu tangata na lipotia, e mali li wai, whaalia e Keisuke i whaamatalanga, ua ia maua o le tōtere o loo maa manuia o Samoa o loo manuia maa o le maa fue na lulu o le itu i maa tu o le atunu maa e maa tele no fuanga o loo alala ai i le tātou o tunu maa o le a maua mai se isi a ripoti mo Samoa i se teimi o loo mua whaafitai le whaafonga mai le tū lao le aso i e manuia lava i e le whaasausonga a le tātou o tunu tātou toe whei loa i fo i se teimi o i luma ai whaaso i fo ia.